Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, tadeungoe dakwah daripada Teungku Abdul Aziz, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, komen dan di-subscribe. Terima kasih yang lambung. Tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuëk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuëk muda-muda dan aneuëk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuëk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik lôn tuan bandum. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara dakwah memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sa ngon ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan disinoe. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung di panitia teungku geutat-that reuhiek ka. Reuhiek that-that ka teungku, pat geuteumeung di panitia gét gura hi geuh. Ulôn tuan geuhôi nama lôn tuan lé teungku protokol, Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mak. Kareuna lôn tuan tinggai di kota Banda Aceh. Saban that-that lagée teuhôi nan manok Australia. Nan sagai di manok nyan di Australia, tapi ditoh kon Australia. Ulôn tuan lahé di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb, saboh gampông Abi Nas. Dan Abi Nas keu lôn tuan apa pih geukheun Pak Cik, saboh gampông ngon lôn tuan. Ureuëng syik agam lôn tuan ka geuwoe Trienggadeng Pidie Jaya Meunasah Sagoe, bak gampông dipok aneuëk muda lé Seupati Star nam droe, saboh nek ngon lôn tuan dan saboh nek ngon Abi Nas, wali ngon Abi Nas. Keutika peugét podium Maulid watée thon nyang ka lheueh. Saat nyoe tinggai lôn tuan di Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Kanto Wali Kota Banda Aceh, Wakil Wali Kota, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Asrama TNI Karaton, Bapak Paldam, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Ulôn tuan imum Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. 9 boh kecamatan lam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Ketua Umum Muna Al-Mukarram Abu di Piah Pasi kamoe piléh uroe nyan. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, alhamdulillah ka trok droe dakah mak jak saweue droe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh nama dakwah. Thon nyang ka lheueh geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam. Ulôn tuan dakwah dua malam di Kota Batam. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Singkuan Batu Ampar. Malam keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam Kota Batam. Óh lheueh nyan geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Jakarta di Asrama Foba Setiabudi. Ulôn tuan dakwah di Asrama Foba simalam. Óh lheueh nyan geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Depok, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat simalam. Nyan geuundang lom ulôn tuan u Cirebon, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Cirebon, Jawa Barat. Peuet malam ulôn tuan di Kota Jakarta dalam rangka memperingati Maulid. Keutika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh di Keramat. Nyan dakwah ulôn tuan u luwa nanggroe Aceh. Dalam buleuen Maulid nyoe thon nyoe mak lôn tuan dakwah jumlah meunasah 37 boh meunasah. Tinggai 18 boh meunasah treuk. Beuklam lôn tuan dakwah di Blang Jruen Aceh Utara, Gampông Matang Teungoh, bak gampông Abu Nasbalah. Malam nyoe keunoe, malam singoh lôn tuan keudeh u nanggroe Sijuek, keudeh u Gumpang. Óh lheueh nyan lôn tuan widi bak gampông Nek Tu, óh lheueh nyan keudeh u Tunong, u Nagan Raya, blah deh Gunong Trang. Nyan dakwah lôn tuan gohlom tuan langkah. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, dakwah Maulid thon nyang ka lheueh ngon Maulid thon nyoe jiôh that-that beda. Thon nyoe lôn tuan langkah dakwah Maulid peurtama di Calang di Krueng Sabe, 12 Rabiul Awal. Lôn tuan kalon le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Nyan geuundang lôn tuan keudeh Geurubak Idi bak 13 Rabiul Awal. Lôn tuan kalon di keudè geureubak Idi ramé ureueng inong han lheueh lampôh meulasah, ureueng inong deungoe dakwah, ureueng agam dit mak, tinggai yub-yub tenda na padub droe. Lôn tuan langkah keudeh u Aceh Timu, lôn tuan kalon lom u Aceh Timu daerah Langsa, le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Thôn nyoe mak ho lôn tuan langkah, lôn tuan kalon prestasi ureueng inong hebat. Lôn tuan woe Banda Aceh, lôn tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin. Lôn tuan kalon le ureueng inong-inong jeuet keu perawat ketimbang ureueng agam. Lôn tuan tamong lam rumoh sikula, lôn tuan kalon le ureueng inong-inong nyang jeuet keu guru ketimbang ureueng agam. Ho saja lôn tuan langkah le ureueng inong, lôn tuan kalon prestasi ureueng inong thôn nyoe hebat. Nyang na ramé ureueng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua penjara, peunoh aneuk muda-muda lam penjara. Penjara kaju lôn tuan kalon. Tapi alhamdulillah malam nyoe mak sadum-sadum ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum, sigohlom lôn tuan dakwah memperingati Maulid, lôn lakée meu'ah mak bak droeneuh. Ulôn tuan teuk that-that tinggai di Aceh Rayeuk. Teuntée saja beda antreuk bahasa lôn tuan, lôn tuan peugah, lôn lakée meu'ah. Kadang-kadang halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe. Karena di Aceh nyoe beda-beda bahasa. Aceh Timu laén bahasa, Aceh Rayeuk laén bahasa, Aceh Selatan laén bahasa. Ban-ban lôn tuan tamong di Aceh Rayeuk mak geubri saleuem di syedara lôn tuan di Aceh Rayeuk di Cot Keueung. Salah lôn bak lôn teurimong saleuem beuliau watée geupeugah bang lôn meurasa beungéh lôn. Karena cukup halôh bahasa Aceh Rayeuk. Sang-sang geucarot lôn padahai kon, cukup mulia kata-kata. "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe siat." "Astagfirullahalazim, peue jak kheun Teungku ék asée keu lôn?" Padahai kon Teungku ék asée neujak keunoe, "Assalamualaikum Teungku, ék asée neujak keunoe siat." Dalam bahasa Aceh Rayeuk ureueng tapeuikan dengan Teungku ék asée neujak keunoe siat. Jadi bahasa di Aceh le that-that mak beda-beda. Ha. Ban-ban nyoe lôn tuan dakwah Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungéh ureueng inong. Aléh peue teuma bak ureueng inong boh piek lôn tuan hana muphom cit. Peue teuma takheun inan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Timu. Beda-beda bahasa. Tabeudôh tajak keudeh u Beureunoe Meriah, keudeh u Pondok Barô, geutanyong lé ureueng Gayo, "Saloe gèh kop kini, Win?" "Mané, Ama." "Pajan trok keunoe nyak?" "Baroe, Bapak." "Saloe ulak ko miyòn kubireuen?" "Ikeue geureusan ahli lang aku ulak miyòn kubireuen. Nyoe bèk na halangan singoh lôn balek lom keudeh Bireuen." Nyan dalam bahasa Gayo. Mané dalam bahasa Gayo, baroe dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugah keu tamè. Jadi beda-beda bahasa mak di Aceh, maka lôn lakée meu'ah peribahasa hana muphom. Nyang keujeuet nyoe di Aceh mak hanjeuet tangejek-ngejek bahasa. Ureueng Aceh Utara hanjeuet ngejek bahasa Aceh Pidie. Ureueng Bireuen hanjeuet ngejek bahasa Takengon, bahasa Gayo. Setiap bahasa yang ada di Aceh banyak sekali masuk bahasa Al-Quran. Miseue dalam bahasa Gayo takheun lam bahasa Aceh, "Nyak ka duek kah inoe siat lôn keuneuk jak éh." Dalam bahasa Gayo, "Win, ko keuneuk lisen keujeueb aku malée nomi." Lam bahasa Gayo, "Aku malée nomi." Dalam bahasa Aceh, "Lôn keuneuk jak éh." Nah. Nomi nyan hai mak dalam bahasa Gayo, dalam bahasa Aceh éh. Nomi nyan asal kata azan subuh. Asal kata azan subuh, "As-salatu khairum minan naum." Geuboh nan lam bahasa Gayo, "Aku malée nomi," asal kata daripada azan subuh. Maka le that-that bahasa di Aceh nyang roh bahasa Al-Quran, maka hareuem tangejek-ngejek bahasa mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe alhamdulillah lôn tuan dong di hadapan droeneuh mi siat dalam rangka memperingati Maulid. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi, pakon hana mulod Nabi Adam?" Bahkan geukheun lé Syekh Empu Maé lam Seurati Aceh, dalam bahasa Padang, ca-e Syekh Empu Maé, mungken droeneuh mak nyang umu-umu 60 teuingat mantong Seurati Aceh. Kiban geukheun lé Syekh Empu Maé. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo, lam Seurati Aceh. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad, hana pernah geupeugét Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam kon Nabi cit. Meunyan pih tajaweueb hai nyak ngon iéleumé manték. Di Aceh boh kayée watée keuneuk cok keu bijéh geupeutuha cong bak, contoh boh jagong, boh timon, boh labu geupeutuha cong bak. Watée ka tuha geuboh nan ruek, boh jagong ruek, boh pineung ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek, nyan mandum ruek, ruek, ruek. Pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Nah, ka boh pineung ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh reuteuk ruek, boh piek ruek, pakon di u ka uriek? Han geukheun uruek. Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh uruek ureuëng maté tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Nah. Nyang keudua, seubab-seubab geupeugét Maulid di Aceh na nyan, tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Lôn tuan thon ka lheueh dakwah sinan. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, tanyoe tujoh boh keuturonan antara Ali bin Abi Thalib deungon geutanyoe bansa Aceh nyoe, maka geupeugét memperingati Maulid di Aceh. Maka kareuna di Aceh le that-that gadoh tabalek-balek bahasa, gadoh seujarah di Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Gobnyan rhot geutugaihkan Iskandar Muda lé Raja Aceh keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa beda-beda gadoh seujarah di Aceh. Tatanyong bak sidroe ureuëng pane neuwoe cupo, lôn woe Takengon hai cuda. Pat tinggai droe Takengon? Di gampông Itak 30 thon dua boh tucoe ka sinan. Geuboh dalam bahasa Gayo gampông Itak. Dalam kitab karangan ulama Aceh bukan Itak, Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Geuboh nan dalam bahasa Gayo gampông Itak, padahai Maulana Ishak. Jadi peungaroh bahasa di Aceh beda-beda, le that gadoh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku? Lôn woe di Meulaboh. Harot neuwoe? Rot Gunong Geurutée. Nyan kon Geurutée, Guru Geuthée. Dua boh kubu di ateueh bak tajieb-jieb ié u muda, di ateueh pucak gunong hana tho-tho ié bak kuburan nyan cukôp keuramat. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthée, ibalek nan Geurutée. Jadi gadoh seujarah di Aceh. Maka peunteng that-that tapeugah memperingati Maulid mak mai gadoh seujarah. Ulôn tuan thon nyang ka lheueh geuundang lé masyarakat Aceh nyang na di Aceh Barat di Gampông Kawai 16. Gampông Kawai 16 tajak rot Takengon, tajak rot Beureunuen, rot Tutut, trok Kawai 16 nyan trok Meulaboh. Geusambot lôn tuan keutika trok keunan seucara adat Aceh Barat. Geuleueng kaso kuneng bak duek lôn tuan pajoh bu. Alai geupeuduek bantai dua boh sampéng lôn tuan. Rot uneuen lôn tuan geuduek sidroe ureuëng tuha, cukôp tuha, ka 70 thon umu. Geupakék bajée adat kuneng dan keupiah-keupiah Teungku Umar Johan Pahlawan. Lôn tanyong bak ureuëng tuha nyan, "Abu, pakon gampông nyoe geuboh nan Kawai 16?" Geujaweueb lé abu nyan, "Seubab-seubab geuboh Kawai 16, Teungku. 16 droe ureuëng óh tatak han lut, han pajoh lé parang kubai geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan." Oh, jadi seubab-seubab geuboh Kawai 16, kareuna 16 droe ureuëng óh tatak han lut geukawai Teungku Umar. Nyo, maka geuboh nan Kawai 16. Lagée geuboh nan gampông tanyoe Tanjong Tok Blang. Pakon? Na seubab-seubab mi dan ayah. Meunan cit memperingati Maulid di Aceh, na seubab-seubab tanyoe hana jiôh keuturonan Rasulullah. Nyang cukôp ceulaka mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Mubazir. Mubazir muphom, ro bu ateueh haleue meuseujid. Ro bu ateueh haleue meunasah hukumnya haram, mubazir ataupun tinggai khanduri dum. Ilôn lôn meudoa, hai mak, watée aneuk miet pajoh bu uroe Mulod, beu le rô bu ateueh aleue meunasah. Meulikot aneuk miet nyan woe geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geutamong peujampoh lam meunasah. Geuron, geuron, geuron bu geupeusapat. Bu putéh ngon bu kuneng ka geupeusapat geuboh lam pang kréh kroh. Boh riték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek. Diteuleung manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleung. Geupeusapat geuboh keunan, boh reuteuk teuco, boh keuntang samalado geuboh lam pang kréh kroh. Geucok lé Teungku Maé ngon Teungku Daud geupuwoe keudéh rumoh. Trok rumoh geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sira ipajoh bu dimeusah-sah. Laén that lagée uroe nyoe, trok bak boh droe teubi keu droe teulom. Peue lé acara uroe nyoe manok? Iseuôt manok, "Mulod hai klo hai." Trok bak iték rahmat nyang bak zir horot apa? Hana hareuem mak memperingati Maulid. I gampông lôn tuan baroesa meunasah sagoe mak. Mie lôn, mie bulée ticak, mie agam hana iwoe-woe rumoh lhée uroe lhée malam. Luak seutôt meurumpok i meunasah hana iwoe-woe lé mie, ipajoh teuleung keuet lhée uroe ka. Uroe keu lhée meutrok teuk asée, di muka asée ban saboh lampôh. Beungéh keu mie. Ikheun lé asée bak mie, "Nyoe bina buet han kapeugah bak kèe bacut peue acara lé meunasah nyoe, mulod hai asée hai." Di asée nyang meumulod hana muphom, trok bak asée rahmat nyang hareuem horot. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neuci mita lam hadis Rasulullah na geupeurintah Rasulullah geupeugét kantô KUA, tidak ada. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk bak yah droe langsong, nyang keudua dalam meuseujid. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya, beuklam kanapèh rebana, nyata geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pukullah rebana atasnya. Watée meunikah aneuk geuyue péh rebana, bék tapéh kébot lam boh ko teuh. Geuyue péh rebana, itu tak meunari tapéh kébot keunan. Geuyue lé Rasulullah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong balée, hareuem beurjamaah di cong meunasah. Rasulullah hana pernah geubangun meunasah. Rasulullah hana pernah geubangun balée. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meunasah dan hareuem beurjamaah di cong balée. Nyang keujeuet nyoe peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid nyoe tatu'oh. Nyang keujeuet nyoe bék tamugurée bak ureuëng hareuem memperingati Maulid. Keutika tadeungoe beurita hareuem memperingati Maulid, jak mugulée lom bak ureuëng hareuem memperingati Maulid. Itanyoe meunyoe karu ngon ureuëng inong i rumoh bék tateueng peundapat bak ureuëng éh meunasah. Deungon 30 thon ka geuéh meunasah meukeuphon gohlom meukawen. Watée karu tanyong ureuëng inong tajak bak ureuëng éh meunasah kiban cara nyoe apa? Ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim beuklam pakon. Memang salah-salah droe ku. Kupeujam péng bak Mak Ibrahim 1 juta, péng nyan keuneuk jak bloe silop, janji uroe Hamèh nyoe pulang. Ka dua goe Hamèh gohlom ék kupulang-pulang. Hana teujalok ku mak namiet beungéh, beuklam watée lôn éh bra, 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 teumalam beungoh. Ka keuh gara-gara han item teungeut ka poh suak, poh 1 malam mantong pép-pép mak namiet tré kutampa sigoe. Lalu kuteupok mak namiet sigoe, rupanya mak namiet, aneuk namiet madui dong mak icok kayèe lôn kik dapu ilét kayèe keunoe meunasah. Oh, sira ilét yue taleuek droe lé mak namiet. Oh, maka trok langkah lôn keunoe bak droeneuh apa? Kiban meunyoe peundapat droe peue kutaleuek mak namiet lôn peue bék? Geujaweueb lé lôn éh meunasah nan teuh, "Hai, tataleuek lhèe peurumoh gata taéh ngon kèe meutai meunasah deh. Ikèe ka 30 thon kuéh meunasah hana susah, nyang kujak-kujak peue nyang kupajoh keudroe ku hana susah. Tataleuek lhèe peurumoh gata taéh ngon kèe meunasah." Nyan salah teumpat teumanyong mak. Itanyoe meunyoe karu ngon peurumoh bék tatanyong peundapat bak ureuëng éh meunasah. Tatanyong peundapat bak ureuëng nyang hantom peunah karu ngon ureuëng inong, hantom peunah cre ngon ureuëng inong. Kiban cara nyoe apa ilôn karu mak namiet yue taleuek droe? Pakon? Salah droe ku apa? Iwak teumacah u blang seumula baroesa. Idroe kuat nonton bola, tuwoe ku teumacah, watée malam meukaru teuma namiet beurat-beurat teuma lemah ék kuseun lé kutampa sigoe. Nyoe ka yue cre droe lé mak namiet, kiban meureup peundapat droe napa? Nyan hai meutuwah, ureuëng inong peue saja ikheun geutanyoe hana trok bak até. Ikheun mantong babah kana ureuëng inong hék that-that. Iklik aneuk miet teungoh malam ureuëng inong nyang cok. Watée grah aneuk miet ureuëng inong nyang bi ié. Di hayeueng teumalam beungoh hana éh tanyoe teungeut meugoe-goe teuh, wajar ureuëng inong beungéh yue taleuek droe. Tapi ureuëng inong hana trok bak até bèe kheun tanyoe. Lagée lagu jameun na teuingat, memang sifatnya wanita dia suka malu-malu, agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Han saban lagée até tanyoe agam. Ha. Kadang-kadang bèk na bang, bèk na bang, hana kuteupeue nak mé ilôn bak teuke. Ilôn hana ék kubang nyang buet jadeh si jih nyan, kan? Ya, maksud suka malu-malu. Jadi nyang meukeusut lôn mak, meunyoe peugah hareuem memperingati Maulid, bék neujak teumanyong bak ureuëng meulasah, neujak meugurée bak gurée keudeh bak Abu di Paya Pasi, keunan jak meugurée bak salah iktikeuet. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, na saboh treuk hareuem kheun Saidina keu Nabi. Hareuem kheun Saidina keu Nabi. Nabi hana geuyue peucaya droe huköm nyang syirik takheun Saidina keu Nabi. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe, lôn beujeuet keu haji mabrur. Nyan geuyue meudoa lé camat bak geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tawoe u rumoh, talheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb meusireutôh goe, baru talakée doa keupada camat. Nyoe lagée geuyue? Kon. I camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Itu watée tameudoa kiban? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah, beujeuet keu haji mabrur, beutrok beujak dan beutrok geuwoe. Nyan ka salah doa, mak. Pakon salah doa? Camat hana geukheun keudroe keu bapak. Geuchik hana geukheun keudroe keu bapak. Kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neujak kheun keu kapolsek, keupeue neujak kheun keu geuchik bapak, keupeue neujak kheun keu camat bapak, keupeue neujak kheun keu kapolsek bapak. Wajar takheun bapak keu geuchik, kareuna ureuëng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe nyoe mak bék salah-salah iktikeuet. Maka geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamadét jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan hanyak lam nanggroe Aceh, tuha peuet. Nyang keunan lahé tuha peuet nyan. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10? Tapiléh tuha peuet tujoh droe, pakon hana takheun tuha tujoh? Pakon takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyang inan lahé tuha peuet. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamadét jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh nyan bék ka peusaban lagée tauhid-tauhid ulama laén, jiôh that beda i luwa Aceh. Man lawét nyoe ka na beda geuh Abu, ulama di Aceh ka geumeudawa, na nyang kheun sesat keu Abu Amran, nyoe lôn peuingat bak droeneuh mak. Gohlom tingkat geutanyoe takheun sesat keu Abu Amran. Gohlom tingkat geutanyoe. Nyan ulama beutôi-beutôi. Cuma seulisih bahasa sagai. Contoh lôn boh saboh. Nyoe Abu Tumin duek, nyoe Abu Amran duek. Geucok sipedal lé Abu Amran, geutuléh angka 9, 9. Geutanyong bak Tumin, "Tu, peue teuma lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam." Nam nyang tuléh droeneuh Abu Amran. Ilôn lôn tuléh 9. Demi Allah nyang lôn kalon nam. Geumeusumpah Abu Tumin. Demi Allah nyang lôn tuléh 9. Tidak ada hakim. Toh si hakim? Allah. Tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah deh. Beutôi nam. Beutôi 9. Nyan nyang hakim, tingkat tanyoe hana. Maka ulama Aceh bék neupeusaban tauhid ulama Aceh ngon tauhid ulama luwa, jiôh that-that. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri? Hamzah Al-Fansuri. Hamzah Al-Fansuri, ulama Aceh berbicara bahasa hakikat. Syekh Nuruddin Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Han ék geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Tuhan lam keupiah lôn, Tuhan lam ulée lôn. Astaghfirullahaladzim. Hamzah, masa Tuhan lam keupiah kah, lam ulée kah? Ya, Tuhan lam ulée lôn. Kah sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulée kée hai Raniri dan lam keupiah kée. Nyan bahasa hakikat Hamzah Al-Fansuri ulama Aceh. Begitulah dekatnya beliau dengan Allah. Han jeuet geuteurimong lé Ar-Raniri kata-kata Hamzah Al-Fansuri Tuhan lam ulée gobnyan. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulée kée hai Ar-Raniri. Begitu Hamzah. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong. Rhot ulée keudeh, badan keudeh. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Betul-betul beliau ulama hakikat. Teuma lôn han lôn pahami bahasa beliau, Tuhan lam ulée gobnyan, han lôn pahami bahasa nyan. Pakon lôn pancong beliau, nyang bék sesat aneuëk murid gobnyan. Nyan hinan bahasa, bék sesat aneuëk murid gobnyan singoh. Hamzah Al-Fasri tidak sesat. Tanyoe nyang deungoe nyoe nyang sesat. Nah. Teungoh teukhém-khém nyan na mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fasri, geucok ulée droe geuh, geujak mé keudeh kubu. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe ka lheueh wafeuet geuwoe bak Allah, ka maté basa Aceh, geubeudôh badan, geucok ulée geujak mé kubu, geupeumulia ulée lé Allah. Kana kata-kata Hamzah Al-Fasri, Tuhan lam ulée lôn. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fasri, geucok ulée droe geumé keudeh kubu. Ho geupeuék ateueh pucak gunong, lôn tuan dua goe dua langkah keunan ateueh pucak gunong. Ngon tak ngon malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fasri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nyan Ujong Pancu? Di sinan dipancong Hamzah Al-Fasri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyan ban hanya ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Nyang keujeuet di Aceh, bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, piah tapeugah keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe tacok dayah lé saboh di Samalanga. Dayah Mudi Mesra Samalanga. Nyang geupimpin lé Walid Hasanon jinoe. Dayah Mudi Mesra Samalanga masa Iskandar Muda, geupeudong saboh meuseujid geuboh nan Meuseujid Raya Samalanga, Dayah Mudi Mesra. Nyan ka meulayeue seumeubeuet nyan, meularut-larut, meularut-larut dayah nyan. Rhot bak Syekh Idris, Syekh Idris. Titel Syekh Idris, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Syaikhuna Teungku Haji Idris. Nyan ulama dudoe. Syekh Idris nyoe geucok aneuëk batée lhée aneuëk, geureugam, "Ya Allah, neupeulahé lhée boh aneuëk keu lôn. Ya Allah, lagée lôn lakée. Nyang peurtama neupeulahé saboh aneuëk keu lôn beujeuet keu ulama akhirat. Nyang saboh teuk neupeulahé aneuëk keu lôn nyang agam beujeuet keu ulama donya, beujeuet keu pegawai peumeurintah, beujeuet keu peujabat, beujeuet keu bupati, beujeuet keu DPR. Alheueh neubri saboh teuk keu lôn, ya Allah, ulama di pihak ureuëng inong." Geuteurimong doa Syekh Idris lé Allah. Geukirém aneuëk lé Allah lhée boh. Lahé nyang peurtama ulama akhirat, geuboh nan Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin. Beliaulah mendirikan Dayah Mudi Mesra Samalanga kembali. Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris. Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris. Bak ayah Syekh Syihabuddin. Ka malem neubeuet Abi Hanafiah bak Syekh Syihabuddin, geulakée idin bak Syekh Idris. "Abi, lôn lakée idin lôn jak tamah iéleumé keudeh u Meukah." Gét Hanafiah. Beudôh Abi Hanafiah geujak beuet keudeh Meukah, bak soe geubeuet? Bak Said Ahmad Abakar Syifa. Gurée Abi Hanafiah, Said Ahmad Abakar Syifa, geujak beuet Meukah Abi Hanafiah. Syekh Idris ka lahé saboh aneuëk geuboh nan Syekh Sirajuddin, Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin lahé saboh aneuëk agam geuboh nan Syekh Badruddin, Syekh Badruddin, ayah Tu Masrul PTP 1 Langsa. Nyang keu beliau Syekh Syihabuddin bangun dayah kembali di Dayah Mudi Mesra Samalanga. Alheueh lahé saboh ulama akhirat Syekh Syihabuddin, geupeulahé saboh treuk ulama donya nyang geulakée keudroe, geuboh nan Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid lahé aneuëk nyang phon, Humam Abdul Hamid, nyang na Jakarta, nyan ulama donya, geulakée usyik. Alheueh lahé Humam Abdul Hamid, lahé saboh treuk Farhan Hamid, nyang na Jakarta jinoe. Alheueh nyan geubri saboh treuk lé Allah, ulama rot ureuëng inong, geupeulahé saboh treuk ulama inong, Ummi Hajjah Juwairiyah. Ummi Hajjah Juwairiyah, nyan ulama ureuëng inong nyan di Samalanga. Abi Hanafiah ka malem neubeuet bak Said Ahmad Abubakar Syifa, geubeudôh geuwoe bak Syekh Idris. Syekh Idris ka wafeuet geuwoe bak Allah, tinggai treuk Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin geusambot baik Abi Hanafiah woe di Meukah. Ubena iéleumé dari Meukah, abéh tamong lam tuboh Abi Hanafiah, hana pat peubeuet lé. Meunan malem hai nyan ulama Aceh, hana pat peubeuet lé, ka abéh kitab peubeuet. Geupeukawen Abi Hanafiah ngon adék nyang keulhée, Ummi Hajjah Juwairiyah. Geupeukawen Abi Hanafiah ngon Ummi Hajjah Juwairiyah. Alheueh geupeukawen Abi Hanafiah ngon Ummi Hajjah Juwairiyah, lahé saboh aneuëk agam, geuboh nan Gurée Jala, ayah Tuan Walid Nu nyang takalon gamba watée tapajoh khanuri bunoe. ayah Tuan Walid nyoe. Alheueh lahé Gurée Jala, lahé saboh teuk ulama ureueng inong, Ummi Hajjah Fatimah. Ummi Hajjah Fatimah, adék kandong daripada Gurée Jala. Abon Aziz Samalanga neujak beuet ka malém that-that bak Buya Muda Wali, geuwoe keunoe u Samalanga, geupeukawen Abon Aziz Samalanga ngon Ummi Hajjah Fatimah. Alheueh meukawen Abi Abdul Aziz ngon Ummi Hajjah Fatimah, lahé lah peurumoh Walid Hasanon jinoe. Alheueh lahé Ummi Hajjah Fatimah, lahé saboh teuk ureueng inong, mak ulama ureueng inong, Ummi Hajjah Aisyah, mak Tubul Khaini, Ketua Umum Partai PAS, dan mak Abi Tanyongan. Nyan ban hanya ulama Aceh. Bék lé takheun tapahareuem memperingati Maulid, payah tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Abu Hasan Krueng Kalé ka turi nyak Syekh Tujoh. Pakon geupeugah Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Ja Meulaboh atawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil, aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geubunan Syekh Tujoh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Meuseujid Langga Sangeue Pidie nyang geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Makam ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Maka Abu Hasan Krueng Kalé jeulaih ureueng Pidie geumeukawen keu Aceh Rayeuk, sehingga lahé lah jinoe ayah Faisal, Teungku Musanih, pimpin dayah Abu Hasan Krueng Kalé, teumpat dakwah lôn tuan thon nyang ka lheueh. Nyan ban ulama Aceh. Pak Nova gubunur Aceh nyak bék kapike ureueng Gayo. Nova Irwansyah bin Mayor Haji Nurdin Sufi, keulahiran Yaman Beureunuen dikeue Meusiak Abu Beureueh. Maka tugaih yak Pak Nova di Takengon jabatan keu teuntra pangkat mayor. Geumeukawen ngon inong Padang. Óh lheueh nyan pensiun mayor, lahé lah Pak Nova jeuet keu bupati di Aceh Teungoh. Maka Nova Irwansyah bin Mayor Haji Nurdin Sufi hana meuteupèh ngon ureueng Gayo, tulen Aceh Pidie, mak gurông Padang. Nyan di Aceh mi dah. Le that-that mantong pat tapeugöt itengok acara di Aceh, kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Maka malam nyoe mak tapeugöt memperingati Maulid kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan teuingat lôn nyan, teuingat lôn. Di Aceh jameun seuôn keupiah mantong na limong macam cara seuôn keupiah. Limong macam. Nyang peutama geubunan keupiah leubèe. Keupiah leubèe meujeungeuk mon nyang brat bak ulèe keuneng bacut nyan. Linto barô jameun seuôn keupiah meujeungeuk mon brat ulèe keuneng. Leubèe hana malém, nyak geujak beuet 4 thon lam dayah ka jeuet keu leubèe. Hana malém, tapi hana tajeuet peukra leubèe. Keupiah leubèe brat ulèe keuneng geubunan keupiah leubèe. Nyang keudua geubunan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak lagèe gurèe lôn tuan Ayah Tusop, Ayah Tusop Jeunieb Abu Wahab, seuôn keupiah deuh talak. Watèe geupeunah keupiah itam meukeunang deuh bak dhoe geuh. Nyan keupiah gurèe. Keungka dua boh. Nyang peutama keupiah leubèe meujeungeuk mon. Nyang keudua keupiah gurèe deuh talak, deuh talak. Nyang keulhèe keupiah mugèe. Keupiah mugèe singèt mak, singèt. Nyan, mugèe leumo meunan, mugèe kaméng meunan, mugèe pisang pih singèt keupiah geuh. Geugaro lé keunoe geusingèt lé keunoe, geugaro keunoe geusingèt lé keunoe. Maken mugèe rugoe maken brat singèt keupiah geuh. Keungka lhèe ya. Peutama keupiah leubèe, keudua keupiah gurèe, keulhèe keupiah mugèe. Nyang keupeuet keupiah kirèe ya. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue nyan. Nyan ban deuh ôk ukeue nyang kirèe nyan. Ureueng inong pakèk jilbab meunan deuh ôk ukeue, jilbab kirèe sigoe nan. Keungka peuet. Nyang keulimong geubunan keupiah seudèe. Keupiah seudèe meunoe nyang jeulaih seudèe. Nah, aneuk-aneuk lôn di sinoe Aceh Timu teuh galak gata meutuah song keupiah. Galak teuh keupiah mugèe, jeuet. Galak teuh keupiah gurèe leubèh göt. Galak teuh keupiah mugèe hana hareuem keupiah mugèe. Nyang bèk dua boh, keupiah kirèe ngon keupiah seudèe. Pakon bèk? Nyang teungku ka geukheun keupiah, ka na kèe, nyang teungku nyang ka geujak kheun. Nyang bèk dua boh. Keupiah kirèe ngon keupiah seudèe. Pakon bèk? Keupiah teungku lhok, keupiah lanok dua. Nyang Teungku Aziz ka geukheun keu kèe sabab kèe dua keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah lanok dua, na tinggai lam dayah nyak meu-15 thon ka lhok keupiah teuh. Nyang seuôn keupiah meunoe nyang keupiah lanok, keupiah lanok, keupiah kirèe. Nyang lôn keuneuk peugah mak aneuk-aneuk lôn di Aceh Timu, beukaturi keupiah mugèe, beukaturi keupiah gurèe, beukaturi keupiah seudèe, beukaturi keupiah kirèe, kareuna di Aceh le that keupiah. Nyan, Rasulullah na nyak geupeulahra janggot, geubée saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Keupeue neukoh janggot, ya Rasulullah?" "Ét noe iéleumé lôn. Ét noe iéleumé lôn." Maka janggot Rasulullah leubeh saboh geunggam geukoh. Rasulullah geupakée syeuruban. Rasulullah geupakée tungkat. Rasulullah geupakée reuda. Rasulullah geupakée jubah. Janggot ulama Aceh nyan bék kapeusaban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn seurami, hana saban. Syeuruban ulama Aceh bék kapeusaban lagée syeuruban-syeuruban jipakée lawak nyoe, lawak nyoe, hana saban, kosong di dalam. Bajée jubah geupakée ulama Aceh bék kapeusaban lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lawak nyoe, hana saban lôn seurami. Tungkat ulama Aceh bék kapeusaban lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lawak nyoe, jiôh that-that nyan. Nyan beukaturi lawak kah jinoe meutuwah. Janggot nyang trok keunoe lôn seurami bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pôt habée, adih ngon teumipée, reuloh gob ubena, naudzubillah min dzalik. Nyan meupeungaruh ngon janggot-janggot trok keunoe. Maka aneuk muda Aceh Timu beumuphom meutuwah. Pakon muphom? Aceh Timu pertama sekali geukirém Quran lé Rasulullah dan geukirém ulama lé Rasulullah. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Adiba. Syekh Muhammad Adiba trok keunoe na geumé aneuk saboh. Nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar, geubeudoh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum yang bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyenui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Sayyidina, aneuk meukawen si Ali Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Aziz Syah. Sayyidina Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak. Bak abad ke-7, 8 Masehi, 1140 Hijriah, teudong Islam di Aceh Timu Peureulak. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Adibai. Sayyid Muhammad Adibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Peuet droe hai mak dari Rasulullah, sikureueng droe dari Rasulullah kepada ulama-ulama nyang na di Aceh Timu nyoe mak. Maka wajar that-that tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, dayah nyang phon that-that di donya nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, Aceh Peureulak Timu. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan hanya lahé Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh nyang cukup keutat. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Aceh Timu Peureulak. Pesantren meragukan, maka tapeugötlah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan na mak teuingat lôn. Nek Meriam bak lôn tuan di Jeunieb geuhayôn tuco geuh, 7 thon geuhayôn tuco. Geucok tuco geupeuéh lam hayôn. Watée geumeuhayôn mantong teuingat nyang geukheun lé Nek Meriam bak lôn watée geuhayôn tuco. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan, nyang phon Kasim dua Abdullah, keulhée Zainab peuet Ruqyah, nyang keulimong aneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong aneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Mariah, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Meriam bak lôn geuhayôn tuco, 7 thon nyan sabe geukheun bak hayôn tuco. Nek Bunthok Lulée Rabo Jeunieb geuhayôn tuco geuh, ngon rukon 13 nyan geunadam lé ulama Aceh, ngon rukon 13, 7 thon geukheun bak hayôn tuco, rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri. Kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah. Baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh lhée blaih geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan rukon lhée blaih hai nyak ka geunazam ulama Aceh nyang galak bak takheun. Di nèk Bunthok bak lôn di Jeunieb 7 thon geukheun bak hayeuen aneuk teuga hayeuen tucoe. 7 thon. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Aceh Timu. Aneuk ureueng jameun baroe jih na nyak, gohlom taintat bak Abu Pia Pasi, gohlom taintat bak beuet, mantong ditreun hayeuen di rumoh, diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe. Aneuk ureueng jameun, iteusoe. Aneuk ureueng jinoe bèk takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi. Hana lé nan. Nyoe malam nyoe mak keuneuk peugöt lotre lé saban lagèe beuklam di Blang Jrul. Na roh leumé péng bapak keuchik kujok hadiah tu. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong teuka glah lhèe SD, nyang nan Hindun ngon Zainab ataupun Fatimah cit tak keunoe. Kujok hadiah. Aisyah pih jeuet cit, cit tak keunoe. Na, hana barang. Lam kota-kota jinoe kadang-kadang hamil pertama geukheun bak lakoe bang, peurasaan lôn laén that-that nyoe. Peue? Sang-sang lam kandongan sinyak agam kali nyoe bang. Mudah-mudahan aneuk lôn beuagam, kamoe galak ureueng agam, aneuk agam. Tapi bang teukeudi lahé sinyak agam neuboh nan aneuk phon, beuna nan droeneuh bacut, nan lôn bacut. Kiban cara kuboh nan gata bacut, lôn bacut. Hai nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramulah, neuboh ju Uram. Hai Umar ka Uram Ramulah, Uram ka Umar Ramulah, neuboh ju Uram. Kon meunan geuboh nan. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phon nama ilèe beuceudah, bak ék meutuwah 'oh tameuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda nyan hak ayah. Teuma nyang keulhèe jak jok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah kon hak mak. Geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hana peue-peue mak, hana bak ureueng inong jeuet cit. Inoe kadang-kadang aneuk agam na lam kawan nyoe. Soe na aneuk agam-agam tingkat glah lhèe SD, nyang nan Hasyim ngon Kasem, nyan 300 sapo lôn bi péng, cit tak keunoe. Hana barang. Nyang keujeuet hai mak bèk lé takheun tameupeugöt peurati maulid. Meunan aneuk na mak bèk lé takheun diteusoe nan Nabi, aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagèe nan Nabi. Maka peunteng that-that mak tapeugöt memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Jannah neupeugah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan neupeugah haba lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Nyan dum le pahala tajak deungoe memperingati maulid. Tapi di lôn hai mak, yo lôn that-that keu kata-kata imum pengarang. Imum pengarang nyang karang kitab kuneng. Ha, peue geukheun lé imum pengarang, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan nyang yo lôn keu kata-kata imam pengarang. Pakon lawét nyoe tabuka majlis taklim di meuseujid di that-that aneuk muda nyang tem jak beuet? Pakon bak dakwah maulid aneuk muda di that-that jak deungoe dakwah beda ngon jameun? Pakon uroe Jumat di that-that ureueng jak meuseujid? Peue kareuna? Kareuna HP paléh seulama nyoe, naudzubillah min dzalik. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe sama neuci jak u Mesjid Raya Baiturrahman, watèe uroe Jumat, teungoh azan Jumat, lam terowongan di bawah tanoh, meubanja aneuk muda-muda tu diketik-ketik chip keudroe lam Mesjid Raya. Maka nyan nyang yo kata-kata imum pengarang berbahagia. Nyang keujeuet jinoe nama ilong ulôn kalon keuadaan jinoe, tameupeugah nyoe padahai kon, taneupeugah kon padahai nyoe. Miseue ban taduek-duek lam warong kupi tabaca koran Serambi. Ban takalon bak koran Serambi seorang kakek diperkosa seorang gadis. Oh ma, astagfirullahalazim, ureuëng tuha mantong geumeuzina nyoe karab kiamat donya nyoe, ya Allah. Ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih. Ilong lôn rasa na mak lôn lakée meuáh. Sang meunyoe ureuëng tuha agam umu 70 thon geumeuzina ngon sidroe aneuk gadih, sang hana that peue-peue nyan. Bagi lôn sidroe hana that peue-peue. Pakon hana peue-peue, sabab nyan saban that lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée geulam teuntée jeuet padé nyan. Geulam jeuet padé. Adak geupeureuh-reuh langai lam tho, geupeureuh-reuh langai lam tho, meunan kan? Adak mata langai pih han tamong lé lam tanoh. Meubak ukheun naleueng han teulot, geupeureuh-reuh, meucumek meudoh ukheun naleueng, hana yo teulé. Adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk, ujeuen jareueng, breng, ujeuen sigoe meunan, meulambak padé han rata, hana that yo teulé. Nyang keudua, di kakek nyang geumeuzina, keunang-keunangan kana geuneuk jak woe bak Allah, hana treb lé maté geuh. Hana peue-peue nyang bék yo keu ureuëng tuha meuzina. Nyang yo kamoe nyang kon ureuëng tuha meuzina nyan, nyoe gata dari SMP phon ka mulai meuzina, SMA ka mulai meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, padub ploh thon teuk ka neuk meuzina teuma Aceh nyoe, nyan nyang yo kamoe mak. Nyan nyang yo kamoe. Maka jinoe mi dan ayah, subhanallah. Nyoe kadang-kadang gara-gara HP lagée lam kota-kota jinoe mak Banda Aceh. Seubahagian kadang-kadang ureuëng-ureuëng tanyoe Aceh bangga watée cok aneuëk lé aneuëk muda jak mé-mé malam minggu, karena hubungan ngon HP. Mak ngon ayah ka duduek bak teurah rumoh preh trok tamu, aneuëk inong lam kama siat aneuëk gadih. Poh 8 malam ka trok aneuëk muda. "Oh, udah datang, Dek, ya. Masuk aja ke dalam, saya menunggu kamu dari tadi." Bukon pungo ma ngon yah. Nyang geuteupeue lam kama nyan manok panggang, peugah rhom mie saboh dalam keudeh. Mak teuhing lé lagée kaméng jép mandrek na i luwa. Duek lam kama aneuëk muda ngon aneuëk dara inan 2 jeuem ramah tamah, óh lheueh ramah tamah lom. Teubiet poh 11 malam, "Bu, kami jalan-jalan sebentar dengan, silakan Nak, nggak apa-apa, Ibu nggak melarang, asal jangan telat pulang, Nak, ya." Nyan padahai hai mak bék lé takheun di meunikah meutunangan gohlom. Beurani geujok aneuëk dara jak mé-mé malam minggu bak aneuëk muda, bangga mak dan ayah jinoe mak, gara-gara HP. Poh 1 malam ka trok ipuwoe. Ya Allah, ya Tuhanku, pakon neuk telat that kawoe? Ayah ka susah meuneukeun lôn kupreh-preh kah kawoe biasa kawoe poh 11, pakon neuk telat that kawoe? Mak, na keujadian insiden bacut mak. Insiden peue neuk? Lôn lewat Lhoknga meunoe tembak-menembak peurampok Medan ka Kapolsek Lhoknga mak. Astagfirullahalazim, patot ku meutuboh até ku meuneukeun neuk. Meututoe mata ku blah wie padahai kah neuk lam huru-hara na meutuwah. Watée teumimbak meunoe pat kah lôn lam kawan nyan mak. Man ho ka jak sée, kana su budé hana piôh-piôh, ban jak pakat crôb lôn lam bak teuke. Ka kujak crôb lam bak teuke, keunan sijeuem siteungoh kamoe crôb ban lam bak teuke. Ka teumeung crôb neuk, ku teumeung crôb ayah sijeuem siteungoh. Alhamdulillah, meutuwah ka teumeung crôb lam bak teuke. Mai na hai ka beudôh, ka hana lé su budé, beudôh kamoe ban man geureutok punggong nan beudôh keunoe dara. Na nyang keunong na, na mak sidroe teumbôh peuluru. Nyang keujih meulatang asée nyan mak. Keuneuk meungamok yah, mak, bang man teumpat geubloe sapam pidie keu lôn saboh sapo. Oh, ku nyaman teungoh sibuk-sibuk teumubloe sampah pam pidie keu lôn, ka keu mak ngon yah lalée ngon pam pidie, apam pidie nyoe nyan ka bunoe ka ipeuniet nyaman. Nyan ban mak jinoe. Maka mi deh HP peunteng donya akhirat. Ulôn tuan malam dakwah di Calie tamong SMS, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah pulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Labu. Saat ini jenazah beliau dari Medan menuju Panton Labu, insya Allah jam 5 suboh sampai jenazah beliau ke Panton Labu. Lôn tuan bri pengumuman lam dakwah mak. Lheueh selesai dakwah ureuëng bra-bru beurangkat Panton Labu jak preh jenazah Abu Panton, teumasok ulôn tuan. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teuntara dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé teungku pesantren, masalah pengajian. Tapi meunyoe HP nyoe mat lé peulacur, insya Allah hana treb lé mak nanggroe Aceh nyoe keuneuk keumah mai. Na beungéh na mak lôn kheun rinong keu peulacur, bék deungoe mak ateueh lôn kheun keu rinong peulacur. Kana keupanjangan daripada peulacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureuëng agam pih taboh nan peuwacur, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah mai. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam nyang jeuet geucok aneuëk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Gohlom na dukon. Keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh. Meunyoe neubeudôh droe neujak keudeh peukan neumita ôn bayam hana lé ka layée. Neubeudôh droe neujak keudéh peukan neuk mita eungkôt surée hana lé mak ka keunong éh. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk-aneuk droe jinoe daripada neumita eungkôt surée peukan. Hana patéh punyok lôn koh. Ngon nyan hai mak aneuk-aneuk muda jinoe sangat mendekati dengan perbuatan zina. Padahai hai mak subhanallah jameun, malée jameun na teuoh ya. Malée kamoe jameun barô jih hai nyak linto barô 3 buleuen ka geuwoe bak mak tuan golom geutijek pajoh bu tamah. 3 buleuen linto barô iwoe bak mak tuan golom geutijek pajoh bu tamah malée jameun. Nyoe bèk lé takheun tapuwoe Islam thon 45 keunoe u Aceh, malée thon 74 hai tapeugisa lé nyoe. Di kamoe jameun barô jih hai nyak, 7 malam linto barô diwoe bak rumoh dara barô, golom teuplôh boh langôi dara barô. Éh ka keu éh meunan. Bak dara barô na boh kaca bak gukée, boh kaca bak gaki. Ha. Dom drien mantong kamoe 3 malam. 6 malam ka iwoe linto barô di gampông lôn tuan mak, golom teuplôh boh langôi dara barô. Éh, kamoe linto barô mata ucong para keudéh. Nyoe bak pantai jaga lheueh keu kée tapi trok kawoe keunoe sikrek abang, peugah that malée keu kée keutuan ko. Di dara barô sira éh mata keudéh ucong dampông, di bang ka 6 malam goe keunoe han geugliek lôn sigoe teubak. Lam deh ka geuci-ci gliek ku sigoe. Geuthat rayeuk malée gobnyan ka keu éh mata ucong dampông keudéh. 6 malam linto barô jameun diwoe bak dara barô golom teuplôh boh langôi dara barô nyan ban malée dara barô ngon linto barô jameun nyan. Lagée gampông lôn tuan malam keutujoh preh peurakan lé jén. Nyan jak peurakan lé jén linto barô ngon dara barô beurakan. Nyan dub gét akai jén jameun beda ngon jén jinoe. Ijak jén jak peulumpo bak linto barô gét that gét ineh mak. Sang-sang ipeulumpo bak linto barô, linto barô geujak ngon dara barô keudéh grong-grong jak pajoh mi calok grong-grong. Boh bang mi calok dua boh lalu lumpo bak geuh. Geupajoh, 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 geupajoh mi calok. Padahai kon mi calok nyang mamoh nyan, boh langôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. Ka siblah habéh boh langôi peurumoh lam lumpo teuh mi calok geuh, payah bucor rahsia teuka. Lam boh langôi dara barô na kép supé saboh teudong bak langét linto. Teudong bak langét linto. Ka paléh ikée kupike mi calok geuh padahai. Oh, labah ku lagoe. Gét that gura jén paléh peulumpo ngon kon. Di dara barô beudôh bacut-bacut, beudôh bacut. Peue bang nyak tarek ôk lôn. Kon dek kulakée mah sang-sang kupajoh mi calok grong-grong padahai boh langôi kah ikée kumamoh. Nyoe. Ilôn bang watée neupajoh boh langôi lôn, sang-sang kulumpo jeuet gutée kulét siben kheun dara barô. Nyan keuh malam nyan hai mak rakan dara barô ngon linto barô. Linto barô jameun 7 malam diwoe bak dara barô golom teuplôh boh langôi. Ék na beda intat linto barô jameun ngon intat linto barô jinoe jiôh. Intat linto barô jameun di kamoe hai nyak malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari Peureulak jak intat keunoe, keunoe nyoe keunoe Warak Kundo mak. Poh 11 malam trok linto barô. 100 meter ngon rumoh dara barô, aneuk muda gampông Tanjong mak dipreh linto barô dari Peureulak. Meunyoe ureuëng Peureulak hana carông geubri saleuem han trok linto barô ateueh peulami linto barô jameun nyan. Ban trok ureuëng Peureulak geubri saleuem. 100 meter ngon rumoh dara barô. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja alaikumussalam. Assalamualaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até. Nyan saleuem ureuëng Peureulak. Dibeudôh aneuk muda gampông Tanjong mak isambot saleuem ureuëng Peureulak cukôp indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja alaikumussalam. Waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh iku lhée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan isambot saleuem di aneuk muda gampông Tanjong. Miseuk linto barô hai mak tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô duek peulami, nyan linto barô jameun nyan. Poh 1 malam barô duek peulami. Beurangkat intat barô lheueh seumayang Isya. Poh 1 malam barô duek peulami rab beungoh trok woe kamoe intat barô teumasok lôn kawen jameun. Linto barô jinoe ka taubah tabalek uroe. Beudôh linto barô dari Peureulak jak intat gampông Tanjong nyoe paih trok linto barô 11.30 uroe. Teungoh sibok jamé taundang. Trok Linto Barô. Ban trok Linto Barô meurayi laju po rumoh di ék sudong na nyang rubah yah dara barô. Jamé geuundang di Medan ka trok, di Banda Aceh ka trok. Jamé Banda Aceh 3 uroe, 3 uroe ka digeusok bajée dikeuneuk jak keunoe mak jak bak khauri. Ôn trok keunoe dipajoh eumpeuen bak peudée u deh. Meusapat-sapat jamé. Ka kalang kabot, ka tapike keu linto. Meusidroe tan taturi sora nyang trok. 11.30. Dan kadang bak tato di luwa tamong Linto Barô, bak rumoh dara barô paih poh 12. Geubeudôh geusyik, ureuëng agam geulakée u dalam 10, ureuëng inong 15 droe laén bak tenda. Aleuh pajoh khauri seurah teurimong linto barô antara geusyik ngon geusyik. Cok linto barô peutamong keu lé lam rumoh pih ka ileuen, ileuen. Cok linto barô mé bak palimanan peuduek. Ka trok nèk bunthok ngon nèk meuriam geujak peusijuek. Aleuh geupeusijuek dara barô ngon linto barô ka trok tukang foto gantoe pakaian lhée macam, pakaian Padang, pakaian Jawa, keuneuk lheueh basa Aceh, pakaian Aceh. Teungoh foto-foto deuh tadeungoe di meuseujid mak. Deuh teungoh di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Na mak dara barô lam gampông teungoh-teungoh diduek peulamé geubang leuho. Dikheun lé dara barô bak linto, "Bang, jak tajak u mon tatong seumayang ilée, taseumayang leuho ilée, di seumayang leuho taduek lom ateueh peulamé." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana, saba lagée bak kée cit. Meunyoe na dara barô ngon linto barô, ipakat jak dara barô, ipakat jak linto, jak manoe, jak tong seumayang leuho, seumayang leuho ilée, lôn lakée péng bak peumeurintah Aceh 1 miliar keu dara barô nyan, meunyoe na. Maka taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama jameun hai neuk. Gohlom teuntée geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun papan bunga trok u jalan rayeuk, walaupun taseudia peulami 15 juta, sewa pakaian dara barô trok 7 juta 3 uroe 3 malam, mak, gohlom teuntée geubri pahala lé Allah, ata geupeudong lé ulama jameun taubah lé tanyoe, mak. Gara-gara aneuk tanyoe kawén meupo-po tinggai sibak leuho gob, teumasok teungku imum tinggai sibak leuho. Gara-gara buet tanyoe, maka nyan hai nyak kon budaya Aceh. Pameran bukon budaya Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Kon. PKA kon budaya Aceh. Na khusus budaya Aceh mak. Maka lôn amanah bak Aceh nyoe nyak lhée droe po nanggroe Aceh. Lhée droe po nanggroe Aceh. Maka watée tapeuék DPR teuma ukeue bék ka surat-surat bintang buleuen bak gubunur, gubunur hana jipeuék bintang buleuen. Bék ka surat-surat bintang buleuen bak DPR, bék DPR hana jipeuék bintang buleuen. Gubunur peunyambong lidah daripada presiden, bupati peunyambong lidah daripada gubunur, camat peunyambong lidah daripada bupati. DPR tapeuék lé tanyoe untuk tanyoe cok péng Aceh nyang na Jakarta puwoe bagi keu aneuk yatim, bagi keu fakir miskin. Nyan tujuan. Aceh nyoe aneuk kampakat na lhée droe po nanggroe Aceh, lhée droe. Toh lhée droe. Nyang peurtama tuanku. Nyang keudua teuku, nyang keulhée teungku, nyan po nanggroe Aceh. Tuanku sultan, teuku raja atawa amphon tapulée balang nyang asli. Nyang keulhée teungku ulama tapi raja. Tidak ada negara di Indonesia yang bernama teungku kecuali di Aceh. Ma ulama toh teungku? Ulama abah, abon, abana, abati, abu, abi, walid, ayah, tu nyan ulama. Lé ulama ramé-ramé nyan geupiléh ulama beujeuet keu raja, geuboh nan lam nanggroe Aceh, teungku. Tingkat kée kheun teungku malée. Teungku, setiap ku, ku, ku nyan raja. Ureuëng nyan nyak peudong adat istiadat Aceh, maka Aceh cukup mulia. Nyan keuh ureuëng nyang peudong adat, ketika taubah adat ka geupeudong lé ulama Aceh, subhanallah. Tanyoe hana geuteurimong lé Allah. Aceh nyoe nyak cukup mulia geubilang, pakon geuboh nan tanoh rincong. Geugleng rincong lé Sultan Iskandar Zulkarnain dua boh. Masa Nabi Musa alaihi salam lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam, geuboh nan tanoh rincong. Soe gleng rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain di dalam Gunong Seulawah masa Nabi Musa alaihi salam. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh. Maka geuboh nan tanoh rincong. Ayah Sultan Iskandar Zulkarnain ngon ayah Nabiullah Khidir alaihi salam, adék abang saboh mak saboh yah. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja, Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geugleng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Dzulkarnain ka meuninggai geuwoe bak Allah. Teuco ka rayeuk nama Syekh Ibnu Batutah nyang cipta alat musik instrumen Syekh Ibnu Batutah. Alat musik instrumen nyan irama jih meunoe péh lima sia. Deng, deng, deng. Nyan Syekh Ibnu Batutah cipta alat musik nyan geujok keu Malikus Saleh untuk irama musik padang pasir di Aceh ketika ureuëng-ureuëng Hindu tamong agama Islam. Bak Malikus Saleh nyang geucipta lé Syekh Ibnu Batutah. Geupike lé Syekh Ibnu Batutah nyang bék gadôh seujarah ija nyoe mukleh-mukleh, geucok ija mirah ngon ija putéh, geupeukab dua, geucok bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geupeuduek putéh mirah u ateueh, putéh keunoe u yup, geulipat ngon gét, geuboh lam puténg tameh rumoh ureuëng Aceh. Maka bendera merah putih nyang di Aceh bukan lambang Republik Indonesia. Jakarta gohlom na bendera merah putih, di Aceh ka na bendera merah putih lam puténg tameh nyan. Carông Soekarno hanya dicok keu lambang RI. Jakarta gohlom na bendera merah putih, di Aceh ka na bendera merah putih lam puténg tameh rumoh Aceh. Wajéb boh. Nyan lambang keberhasilan Aceh, mirah keberanian, putéh suci lahé para ulama-ulama. Maka geuboh nan Aceh tanoh rincong, geukarang nazam saboh lé ulama Aceh mak. Nazam nyan mungken mak na neukheun-kheun seupele mantong. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan hai nyak nazam ulama Aceh meumakna, meumakna. Afan geuboh nan lé ulama Aceh nyang seubeunajih Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam Gunong Aceh, lam buku Aceh tuan baca brat pantai barat. Geuboh nan lé ulama Aceh Afan, padahai Nabi Ilyas salam. Nabi Ilyas alaihissalam. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam Gunong Aceh brat pantai barat. Balukia, Balya bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam, geubalek nan lé ulama Aceh, geuboh nan Balukia. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam laôt Aceh, brat lam pantai barat lôn tuan baca lam buku Aceh. Nyan nazam ulama Aceh. Nyan dua droe ureuëng nyang trok jak bak Kubah Sulaiman. Kubah Sulaiman, kuburan Nabi Sulaiman lam laôt sangat tho ngon nanggroe geutanyoe Aceh. Nyan dua droe ureuëng trok jak bak kubah nyan. Maka nanggroe Aceh nyoe nak laôt na po, gunong na po. Pakon kadang-kadang watée lôn tuan di Malaysia, itanyong lé sidroe inong di Padang Balang, "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Payah tatanyong bak jih nyak ikah na kapeurarah manoe, na itu ék teukeramik meulasah, teukeramik meuseujid na, na karhah. Kurhah teungku, pakon karhah, kana itu ék bak teumpat suci. Lam geureupoh na itu ék, le, na karhah. Hana, pakon hana karhah, nyan teumpat toh ék manoe. Nyang ka tanyong likah pakon Aceh geubi bala tsunami lé Allah. Hana layak jak trah ék manok bak nanggroe Aceh, nanggroe nyoe mulia that-that, nanggroe para ulama, teumasok aneuk-aneuk muda geutanyoe tukang peukuto nanggroe Aceh nyoe siat. Bék beungéh-beungéh nyak lôn peugah. Hana soe peugah lé keuneuk lheueh kujak keunoe kudakwah umu lôn 68. Kadang malam nyoe keuneuk lheueh lôn mak. Hana layak jak trah ék manok ateueh keramik meuseujid, maka geurhah lé Allah. Di Bali teumpat trah ék manok. Bahkan pejabat-pejabat geutanyoe le-le péng geujak hohong Bali sithon sigoe keudeh, geudom sigoe minggu sapo, ideh keumeuzina-zina keudroe geuh. Bali teumpat trah ék manok hana payah rhah, singoh geurhah lé Allah, maka geubi tsunami lé Allah di Aceh. Nyan hai nyak tsunami bék kapike-pike cobaan, bék kapike peringatan. Kon cobaan, kon peringatan. Ulôn tuan watée tsunami opname bak rumoh sakét Kesdam 4 uroe 4 malam. Dipeuék ulôn tuan lé ie di tampông keudè Jalan Muhammad Jam. Ha, keuluwarga ulôn tuan tujoh droe abéh umu Banda Aceh. 21 uroe lé tsunami lôn tuan balek Banda Aceh, lôn tuan teut panyöt lilén saboh mak, lôn lop kitab suci Al-Quran, lôn mita ayat tsunami, meureumpok lam kitab suci Al-Quran. Rupanya cukup toe ayat tsunami mak geutanyoe. Peureuséh lagée lam surat Yasin hana meuleusét mak. Meubé peudeueng peue hana meuleusét cara tsunami. Eunteuk neuwoe rumoh neuci baca. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami keuheundaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat meurat ateueh tiang listrik bak beungoh nyan. Maka tsunami hanya bék kapike cobaan dan peringatan. Bala langsong geubri Allah. Hana layak jak peugét maksiat bak bumoe Aceh nyoe mak, geurhah lé Allah Subhanahu wa Taala. 370 ribée droe meuninggai manusia di Aceh, teumasok ulôn tuan opname rumah sakit Pesdam. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan kuburan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran, meunyoe tsunami bahasa di ureuëng Jeupang. Jeupang iboh tsunami lam Quran bala. Meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuëk miet di meusapat, teutuek ka reuntoh abéh deuroh deungon tiang, neuheun hana lé, tanoh saré ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah, ureuëng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'u bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na cit meuseujid, tangieng meuklip-klip bak binéh panté, polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulumbang, Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté, boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba neupike, ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Geusayang that-that lé Allah nanggroe geutanyoe mak. 13 droe ulama Aceh hai teujeuet prang di seunok geutanyoe. Ureuëng nyan peudong adat istiadat di Aceh meutuwah nyang ka ubah-ubah lé awak kah lawét nyoe. Teungku di Bitai dari Teruki ahli hisab. Abu Lam Peuneuen Peulilung Teulam Balada. Teungku di Anjong dari Arab. Teungku Abdul Kadir Islam 100%. Tuan Dibeuh ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Panté Ceureuméng peucetus kheun ditulak bala. Wot ié bu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, peusijuek bijéh kayée, peusijuek ureuëng meukawen, peusijuek padé. Teungku Panté Ceureuméng peucetus kheun ditulak bala. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plé aneuk brand di Belanda seunaleh siguncia hamampam, dunan hebat ulama Aceh. Tuan Dibeuh, Dibeuh ka di Pidie, kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan mendapatkan keturunan. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Yong Riting, dan banyak ulama-ulama lainnya yang di Aceh nyang cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan hana beurani diprang di seunok. Nyan mandum hana geuboh nan abu, hana geuboh nan abah, hana geuboh nan tu, mandum geuboh nan teungku, teungku, kana nyan raja, subhanallah mak. Maka Maulana Ishak mak rhot keudeh u Gayo, u Gayo. Maulana Ishak geukirém lé Raja Aceh, lé Raja Peureulak. Nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishak nyang peuislam Raja Cina, u Provinsi Shanghai, Raja Xiang Ho. Maulana Ishak mak geujak keudeh Cina, geujak peuislam Raja Cina. Ubena awak Cina agama Hindu, mandum teubiet agama Hindu tamong Islam. Dikalon lé Raja Xiang Ho, "Siapa yang datang dari Aceh ke sini?" "Ishak namanya." "Maulana Ishak, banyak sekali orang kami agama Hindu masuk Islam." Dibaca sejarah lé Raja Xiang Ho, ada satu lagi raja perempuan di Aceh cukup hebat, Laksamana Malahayati. "Jangan-jangan kalau dia datang ke sini, habis orang kami ini diperang nanti." Ya, Cina mak ke Aceh watée nyan. Maka Cina le that akan diangkat trok aneuk beujeuet keu raja. Aneuk Raja Xiang Ho mak putroe Neang Ting Ming. Neang nama putroe, Ting Ming nama gampông. Diangkat beujeuet keu raja aneuk nyang inong untuk kirém keunoe Aceh silaturahmi. Dikirémlah aneuk raja Cina keunoe Aceh mak. Harot dikirém, rot laôt keunoe u lam pulo, geumeudarat bak Pasai Eungkôt Peunayong, itinan geuteungoh putroe Neang Ting Ming. Geusambot bayeuk lé Laksamana Malahayati. Watée trok raja Cina keunoe Aceh mak, dipakée bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh jinoe ulama-ulama pakai bajée koko takue Shanghai. Bajée koko takue Shanghai kon basa Aceh, tulen basa Cina. Koko basa Cina, abang basa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan nama propinsi nanggroe Cina, propinsi Shanghai. Makna Shanghai lurus, maka bajée koko takue Shanghai nyan tulen basa Cina. Bajée nyan disôk jak keunoe intat keu droe nyang Tingming. Geusambot baik lé Laksamana Melati, maka di Aceh na bajée koko takue Shanghai. Pat geusambot? Di Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Geuseudia payong kuneng lé Laksamana Melati 100 boh. Sambot raja dari Cina jak keunoe Putroe Nyang Tingming. Geusambot baik. Uroe nyan keuh lahé di Aceh mak, adat Aceh. Sambot linto barô ngon dara barô. Geuanjurkan, geuwajibkan lé Laksamana Melati sidroe raja inong, pasukan inong balée, geupeuwajéb sambot linto barô dara barô ngon payong kuneng, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo, dan geupeuhareuem ngon payong itam. Payong itam geuyue lé Laksamana Melati intat janazah u kuburan. Payong ijo sambot ulama. Payong kuneng sambot dara barô ngon linto barô. Payong mirah trok Megawati sigoe-goe. Ataupun Mualem, nyan payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng itamong lam kanun Aceh, adat Aceh nyang nomor satu geupeugah lé Laksamana Melati. Uroe nyan keuh geuboh gampông, nama gampông saboh di Kutaraja lé Laksamana Melati, geuboh nan hai mak Gampông Peunayong. Lahé lah Gampông Peunayong di Kutaraja saboh, kareuna geupeupayong raja Cina lé Laksamana Melati, nyang peutama lahé adat kuneng dan lahé gampông saboh geuboh nan Peunayong. Peunayong nyan geupeupayong raja Cina lé Laksamana Melati. Nyan geuboh nan gampông. Geucok Putroe Nyang Tingming lé Laksamana Melati geupuwoe keudeh u istana. Óh trok keudeh u istana, geutanyong lé Laksamana Melati, "Tuan Putroe, kenapa nggak datang Tuan Raja ke sini?" Nyoe basa Aceh, "Putroe, pakon hana geujak raja lakoe droeneuh keunoe?" Geujaweueb lé Putroe Nyang Tingming, "Saya tidak ada suami. Saya tidak punya suami lagi. Jumlah suami saya 95 orang, semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya." "Astagfirullahaladzim, mandum lakoe droe meuninggai lheueh geumeusetuboh ngon droe?" "Iya." "Kenapa sampai begitu, Tuan Putroe?" "Ini rahasia, ya. Ayah saya takut sama orang Aceh. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah saya untuk dikirim ke Aceh silaturahmi dengan Laksamana Malahayati. Ayah saya menyangka Aceh ini banyak ilmu-ilmu sihir, banyak orang hebat-hebat. Ayah saya takut diperkosa saya oleh anak muda yang tidak tanggung jawab karena saya putri tercantik di dunia. Oh, dimasukkan mantra beracun oleh nenek saya dari ujung kaki sampai ujung rambut. Maka tidak ada orang laki bisa sentuh tubuh saya. Semuanya dalam tubuh saya mantra beracun." La ilaha illallah, lam tuboh droe mantra beracun. Nyoe tageupeutamong lé nèk lôn kana ya keuh. Takut tadok diperkosa lôn dan anak muda hana tanggung jawab. Maka saya tidak ada laki lagi bisa sentuh tubuh saya. Tidak ada suami saya. Oh, jadi lam tuboh droe mantra beracun, Putroe Niang? Ya, ini rahasia, ya. Ya. Apakah saya masih ada jodoh, Putroe Laksamana? Insya Allah. Dengan berkat negeri Aceh ini, negeri aulia Allah, jodoh kamu di Aceh ini, insya Allah. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam Putroe Niang Tingming lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lheueh geutamong Islam mak raja Cina Putroe Niang Tingming, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng. Nyan keunan lahé nyak Putroe Neng. Neng nyan asal kata basa Cina Neang Tingming. Lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng nyang tawa bisa. Lheueh geutamong Islam Putroe Neng dari Cina mak, geulamar lé sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, dari Meukah geujak keunoe, Abu Lam Peunaeun. Nyan keuh lakoe Putroe Neng, Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Geupeutamong lam Islam lé Putroe Neng, lé pihak Sumari. Sehingga nyan keuh lakoe Putroe Neng nyang ék tawa bisa lam tuboh Putroe Neng sampai maté Putroe Neng, maté Teungku Syekh Hudam, makam Putroe Neng di Blang Tupat Aceh Utara, makam kuburan Teungku Syekh Hudam di ateueh Bukét Blang Tupat Aceh Utara. Nyan ban mulia nanggroe teuh geubri lé Allah Subhanahu. Meunandakan hai mak ureueng inong-inong nyoe ureueng po adat mak eu. Beucarông droeneuh mak. Lagée ureuëng jameun kalon teugeupeunoh aneuëk-aneuëk, beujeuet wan ibu. Watée meu blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan, beujeuet neutem fan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu, ngon kuéh bingkang, beuék peusaban, ngon kuéh luwa, beujeuet neuh lontong. Ngon saté matang, beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca, beujeuet teun adée, u tapée ngon bingkang, u jampang-jampang, buleuen puasa, beucarông magun, peugét hiasan, u jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula, watée meu blang, beujeuet neuh eumpang, ngon manyum tika, beujeuet ceumeucop, oh deungon wingkilang, oh jampang-jampang, tatampai ija, tapeugét wirid, oh meu'en arisan, oh jampang-jampang, musibah teuka, peugét keulompok, lakée bantuan, peugét kumpulan, ibu PKK, beucarông ureuëng inong Aceh beuék geupeuadat lom keumbali mak. Jinoe hai mak ureuëng inong Aceh hana lé muphom adat-adat Aceh. Eungkôt ka gob peusieng, alat ka gob péh, santan ka gob ramah. Hanjeuet sapeue lé. Malah kadang-kadang lagée Banda Aceh mak meuapam hana muphom lé, inoe mantong muphom mak apam. Muphom. Ulôn tuan thon nyang ka lheueh peugét peurlombaan teut apam di kota Banda Aceh na mak, 30 droe ureuëng inong lôn peuteubiet ulôn keudée teut apam. Nyang carông teut apam hadiah kompor gas saboh sapo kamoe bri. 30 droe ureuëng inong teut apam, 27 droe hai tem leukang apam bak punggong meulangong. Hana lé. Nyan apam nyan hai mak dalam bahasa Aceh. Sebab setiap adat Aceh dari Meukah geujak peurunoe keunoe. Geukirém gurée dari Meukah geujak peurunoe teut kuéh afwan, bahasa Arab afwan. Bahasa Aceh apam. Watée ka malée ureuëng Aceh geuteut kuéh afwan, gurée geuwoe keudeh leubeh thot. Geubalek nan di Aceh geubôh nan apam. Ilôn tuan mak ngon Abu Paya Pasi Al-Mukarram 7 uroe 7 malam jak umrah ngon Abu. Ngon almarhum Umi bunoe nyang dikheun lagu, lôn tuan seudeh bunoe saboh ré peusawat lôn duek, lôn tuan di sampéng Umi, nyan Abu, di sampéng Abu, saboh ré ngon Umi, lôn tuan jak umrah. Seumpat geumé lôn lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Lôn tuan kalon na mak apam ureuëng Arab masa bah lagée apam ureuëng Aceh. Bèk lé peuneuhing keuneuk peugah that nyan lé. Apam ureuëng Arab meuleuh rayeuk tubai. Nyan, keulan sikana dan hana tapeugah sapeue. Apam ureuëng Arab meuleuh rayeuk tubai binoe muka apam. Cara pajoh apam ureuëng Arab hana saban lagée tanyoe pajoh. Ureuëng Arab geupajoh ngon kuah jih, kuah lontong. Nah. Apam ureuëng tanyoe Aceh ngon lheueh ubit lipéh. Cara pajoh beda tanyoe ngon u ataupun ngon kuah. Lôn tuan kheun meukalon. Nyan adat istiadat nyan mak beujeuet di Aceh. Teuma Aceh nanggroe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup meujasa ngon Syekh Abdul Qadir Jailani Aceh. Watée inoe ka lahé Islam di Aceh, ka lahé ulama-ulama di Aceh, geukirém gurée lé Syekh Abdul Qadir Jailani dari Meukah keunoe mak. Geujak peurunoe péh geundrang keunoe Aceh bak ulama Aceh. Nama gurée Syekh Rafi'i. Syekh Rafi'i geukirém dari Arab keunoe. Geupeurunoe péh geundrang bak ulama-ulama Aceh. Lapai tujoh seun tujoh, lapai pruek, lapai preueng, lapai lagée geupeurunoe péh Aceh lé Syekh Rafi'i. Watée ureuëng Aceh ka carông geupéh lapai, geupéh nyang peukeu geundrang, geubeudôh Syekh Rafi'i geubalek keudeh Meukah. Geuduek rapat ulama Aceh. Peue taboh nan geundrang geutanyoe, nyak toe tanyoe ngon Syekh. Geuboh teunan Rapai, padahai kon Rapai, Syekh Rafi'i. Geubalek nan Rapai, maka lahé adat-adat Aceh. Ata geukirém keunoe mak mulia that-that peupeusa adat. Makanya nyan boh nan budaya Aceh, pameran kon, ata ipeugah lé pemerintah Aceh. Intat linto barô kon, ata ipeugah baroesa. PKA kon, kon budaya Aceh. Seudati keusenian Aceh kon budaya. Beula keusenian Aceh. Intat linto barô malam keubudayaan Aceh. Nyan adat-adat nyang mulia that-that mak di Aceh. Maka ulama Aceh carông mak geukarang kitab. Kitab lapan na nyak geukarang di Teungku Chik di Langgi Leueng Putu Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi, Tuhan kuasa. Seuteulah puji Allah wa ala seulaweuet meuhat akan Sayyidina, anjai meusubhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leumpang Putu Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Akbarun Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé, Bayan Tajali nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala, Masailal Muftadin nyang geukarang lé Teungku Syiah Kuala. Na ka turi nyak Teungku Syiah Kuala. Teungku Syiah Kuala geujak beuet phon bak Syekh Abdul Rauf As-Singkili di Singkil. Ka malém geubeuet bak Syekh Abdul Rauf As-Singkili, geulakée idin bak gurée, "Abu, neubri idin keu lôn, lôn jak beuet u Madinah." "Gét, gét. Lôn amanah bak gata. Ho saja tajak tamé nama lôn. Ho saja tajak tamé iéleumé lôn." Geupeusalén nama gurée Syekh Abdul Rauf As-Singkili bak Teungku Syiah Kuala, geubri nan Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Geubeudôh geujak beuet keudeh Madinah, bak soe geubeuet? Bak Syekh Ahmad Qusyashi. Gurée Syiah Kuala, Syekh Ahmad Qusyashi. Ubena iéleumé lam tuboh Syekh Ahmad Qusyashi lagée teukrut itamong lam tuboh Teungku Syiah Kuala. Jak cok tarekat, nyak sampoereuna tapeudong Islam di Aceh. Geujak cok tarekat Maulana Ibrahim Al-Qurani. Maulana nyoe jeuet cetek aneuk muda. Gurée tarekat Teungku Syekh Abdul Rauf, Teungku Syiah Kuala, Maulana Ibrahim Al-Qurani geucok tarekat. Tarekat nyan, iéleumé nyan geuwoe u Aceh. Maka ulama Aceh hana payah jak beuet Mesir, hana payah jak beuet Pakistan, hana payah jak beuet Arab, iéleumé dari Arab geuwoe keunoe. Woe keunoe. Trok keunoe, beliau geukeumbangkan agama Islam ngon Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam, aneuk Iskandar Muda. Geukaranglah kitab Bayan Tajalli, geukarang kitab Masailal Muftadin. Sehingga meuninggallah Teungku Syiah Kuala, geuboh nan bak makam Syekh Abdul Rauf As-Singkili, bingong ureuëng. Kiban cara Teungku? I Singkil na kujak na Teungku Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Ampat neugri laôt Aceh As-Singkili cit, nyang teuh nyang beutôi bandua boh beutôi. Jéh pih beutôi nyoe beutôi, nama gurée geupeusalén. Maka Dayah Mudi Samalanga meunan cit teudong Dayah Mudi. Abu Wahab Seulimeum hanya geujak beuet bak Abu Ibrahim, ayah Majid Ibrahim gubunur Aceh. Abu Ibrahim nyan dua boh dayah, dayah aneuk inong saboh, dayah aneuk agam saboh. Antara dayah aneuk inong dayah di teungoh-teungoh krueng tidak ada jembatan, tidak ada sampan. Tapi sikaroe Abu Ibrahim geujak meungaja keudeh, sikaroe Abati Azhar gohlom geuteungoh horek geujak sampông jinoe. Mantong di Abati Banggo ngon Abu jak murah barosa. Abu Pat Pasi. Nyan gurée phon Abu Wahab, yah gubunur Aceh, Amaji Ibrahim. Ya. Ho ka gata nyak Wahab, kabeh iéleumé bak lôn jak cok Samalanga. Geubeudôh Abu Wahab barô geujak sambong beuet Samalanga bak Abi Hanafiah. Thon 1934, geubeudôh Abu Wahab Seulimeum geujak cok iéleumé keumbali bak Abi Hanafiah di Samalanga Muda Mudi Busra. 10 thon. Lagée teuplek iéleumé lam tuboh Abi Hanafiah itamong bak Abu Wahab Seulimeum. Ho ka droe Teungku Seulimeum, ka jeuet jak woe Aceh Rayeuk, neujak peudong dayah droe di Aceh Rayeuk saboh. Saba siat, lôn pulang dua droe ureuëng dari lôn nyang jeuet jiteurimong. Sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Ureuëng inong Ummi Muslimah mak Walid Nun. Ureuëng agam keudroe han Teungku Seulimeum. Geupulanglah tarekat Syatariah. Mumat jaroe dua teuh. Geumumat jaroe Abu Wahab ngon Abi Hanafiah. Bak uroe nyoe lôn seubut nama gata. Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Syaikhuna Teungku Haji Abdul Wahab bin Abbas bin Said Al-Hadrami. Nyan nan Abu Wahab. Barô geuwoe Abu Wahab geujak peudong dayah di Seulimeum. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk Aceh, aneuk-aneuk lôn, manyangnya Dayah Mudi mesra deungon Seulimeum, ibarat tampông rumoh Aceh, tampông Dayah Mudi Samalanga, seurayueng Seulimeum. Tapi Abu Wahab meuploh thon awak cok iéleumé, hana habéh-habéh iéleumé. Nyan iéleumé dari Meukah, ditamong bak Syekh Idris, ditamong bak Habib Hanafiah, ditamong bak Abu Wahab, ditamong lam tuboh-tuboh aneuk Aceh. Maka ulama Aceh leubeh hebat nyoe. Hana geujak beuet Mesir, iéleumé dari Mesir Meukah itamong lam tuboh ulama Aceh. Maka Aceh geubri keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak tapeugah memperingati Maulid di Aceh, tanyoe hana jiôh keuturonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana jiôh. Hana jiôh tanyoe. Sikureueng boh keuturonan dari Nabi. Maka ulama Aceh geukarang kitab. Jinoe bèk ilèe takheun hai mak tapeuhareuem memperingati Maulid, payah tapeugah saboh teuk keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Teungku Chik di Pathik Ileubeuet na katuri, Abu Waido Lam Pusaka. Watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah. Abu, meunyo abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid. Geujaweueb lé Teungku Chik di Pasi. Nan Teungku Chik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Syekh Darussalam. Wahai aneuk muda, aneuk muda Aceh, bèk tameupake neuk gara-gara lôn woe bak Allah. Lôn damé jeuet nyak, jeuet geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen. Lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku. Geucok tongkat lé Abu Waido mak geurhom arah Ka'bah, geulakèe peutunjok bak Allah, geukeuéh lé Allah bacut-bacut meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat, Ileubeuet keuman tanyong bak binéh pasi, keunan rhot tongkat Abu Waido. Makam-makam Abu Waido di binéh pasi, nyang geuseubut nan Teungku Chik di Pasi Ileubeuet Keumang Tanyong. Watèe trok tsunami baroesa mak meutabeng ié han trok bak kubu nyan, lôn tuan lhèe goe lôn tuan dakwah di sampéng-sampéng makam beliau. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut geurhom tongkat lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh mak, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batèe, peue jaweueb? Nyan hai mak bak limé akai tu, kan hana jak beuet. Mampéh tatanyong akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jih keu kafé. Hana tabeuet ileumèe mantè, ék-ék pih tatoh lam tika. Nyan ban keukuatan ulama Aceh. Allah neupeugah bak Muhammad, "Muhammad, bèk yo kamoe prang. Wa ma ramaita idz ramaita, walakinnallaha rama." Tidaklah anda yang melempar, wahai Muhammad, aku yang melempar ketika anda yang melempar. Hana tarhom tungkat gata, hai Teungku Chik di Pasi, lôn rhom tungkat gata watèe gata seumeurhom. Maka ulama Aceh hai mak geurhom tungkat 21 batèe, geubunan Teungku Chik di Pasi Ileubeuet Keumang Tanyong. Na neuturi mak Teungku Chik di Pasi nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie Aceh, Aceh Selatan, Teungku Chik di Pasi Ileubeuet Keumang Tanyong. Nyang peuislam Raja Batak Sisingamangaraja, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang cipta MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba, Majelis Ulama Aceh, geucipta nama MUI di Indonesia, teudong MUI Jakarta. Nyan nyang geucipta lé Abu Abdullah Ujong Rimba. Nyang boh nan TNI, Bapak Syam'un Gahru Teupin Raya, karena beliau Panglima TNI. Pakon geubunan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma geuh, Harun nan yah, maka geubunan Pak Syam'un Gahru Teupin Raya. Duek nan leubeh ulama Aceh mi dan ayah. Malah inoe mak dan ayah, kadang-kadang tanyoe le bangai, tangejek-ngejek basa Aceh. Contoh geukheun lam seurati Aceh. Tajak u Aceh dua pat meutheun keusa seulimum dua peudada. Pakon han katanyong bak ureuëng tuha pakon meutheun seulimum ngon peudada, maka bangai that kiamat donya. Nyan lam seurati Aceh. Tajak u Aceh dua pat meutheun keusa seulimum dua peudada, dua boh jeumbatan nyak di Aceh nyang meugabong jalan geurita apui ngon jalan moto ngon reng geurita apui, peudada saboh seulimum saboh. Diyueb pruet moto reng geurita apui, peudada saboh seulimum saboh. Watée ijak geulita na teututoe peudada meutheun moto blah deh 20 boh, blah noe 20 boh, geukarang lam seurati Aceh, kujak u Aceh dua pat meutheun keusa seulimum dua peudada. Tanyoe beu-o teumanyong bak ureuëng tuha maka bangai that kiamat donya. Saboh treuk, kuék u glé, kujak koh kayée, nyang paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Itu bahasa bodoh. Masa nyang pendek geukoh lhée, nyang panyang geukoh dua? Kon bangai bahasa Aceh lam seurati. Bahasa bangai. Tanyoe bangai hana teumanyong bak ureuëng tuha. Nyan hanya beukateupeue kata-kata Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Qadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata. Na neuturi mak Imum Lueng Bata nyang timbak Jenderal Kohler geudong bak kuburan Jamalulai, dikeuneuk bom meutit raya Jenderal Kohler. Geugôt geumek lé Imum Lueng Bata paih bak dada Jenderal Kohler. Gohlom seumpat dibom meutit raya, keunong aneuk budé bak dada Jenderal Kohler. Imum Lueng Bata nyang timbak. Maka hana negara di dunia yang terbesar ketika prang maté jenderal tujoh droe, kecuali bansa Aceh nyoe, ék poh jenderal tujoh droe lewat Aceh nyoe, hana negara nyang ék poh jenderal kecuali Aceh. Tujoh droe, teumasok Jenderal Kohler. Geupeurintah lé Qadhi Malikul Adil bak Panglima Tibang. Ho ka gata Panglima Tibang, awak Turki diyue kirém lada. Ijok seunjata keu geutanyoe nyang taprang Beulanda. Beudôh gata Panglima Tibang cok lada mé u Turki. Lakée seunjata bak Turki puwoe keunoe talét Beulanda. Panglima Tibang mak peungkhianat bansa Aceh. Geucok lada, geupeubloe, geucilok péng lam kéh, geujak meunyeurah bak Beulanda. Nauzubillah min dzalik. Geujak meunyeurah bak Beulanda, disambot baik lé Beulanda Panglima Tibang, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Jangankan sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda, iboh pangkat limong neuk bintang-bintang. Lam konflik na teuingat keu nyan. Ishak Daud, Doktor Zubir, nyan na yue mulia 10 M. Teungku Ni almarhum na yue mulia 10 M lam konflik lam darurat militer. Gohlom tapeugah Teungku Darwis, gohlom tapeugah Nek Tu, gohlom tapeugah Abu Rada, gohlom tapeugah Teungku Azhar, gohlom tapeugah Abu Tausi, gohlom tapeugah Teungku Abdullah Syafi'i, gohlom tapeugah Abu Lampu Hawe, gohlom tapeugah, gohlom tapeugah aneuk-aneuk muda jinoe mak nyang rhot lam peujuangan Aceh baroesa. Na yue mulia 3 M sapo. Wajar that-that Panglima Tibang sidroe Sultan Aceh meunyeurah bak Beulanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Panglima Tibang asai hai mak angkuh geukirém surat keu Kadhi Malikul Adil. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bansa Aceh peuék bendera Beulanda. Nyang keudua, lôn mohon bansa Aceh meunyeurah bak Beulanda. Aceh peuputôh hubungan ngon Turki." Nyan dilakée lé Panglima Tibang, diyue lé Beulanda. Jak intat surat. Intat surat jak jok bak Kadhi Malikul Adil. Nyang mé surat dua droe mak keunoe. Dua droe. Lé geubaca surat lé Kadhi Malikul Adil Mulia Batam, mirah geupunyueng. Peungkhianat bansa Aceh Panglima Tibang. Kucok lada keu jih kujak cok seunjata Turki, malah peutaka dikirém keu kée keunoe Aceh, dijih jimeurah Beulanda pangkat limong neuk bintang jenderal. Geutanyong bak ureueng intat surat, "Kamu yang ngantar surat?" "Ya." "Kamu sebagai apa di sana?" "Utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Oh, kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Oh, orang Indonesia kamu?" "Ya." "Agamamu?" "Agama saya Islam, Tuan." "Astagfirullahaladzim. Agamamu Islam?" "Ya." "Tapi utusan Belanda?" "Ya." "Oh, ini?" "Itu utusan Belanda, Tuan." "Orang Belanda. Agama?" "Agama Belanda." "Oh, orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda. Itu cocok. Kamu orang Islam berpihak ke Belanda, ya?" "Ya." "Pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak beliau, segera kamu balik." Preh siap. Geuék Kadhi Malikul Adil nyan u rumoh, rab geutarek peudeueng bak parah. Geudong geuteubiet kata-kata lhée krek lam seurati Aceh, meutuléh lam buku Aceh. "Nyak, kuék u glé, kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob imum Lueng Bata mak ateueh Jawa mé surat. Crup, crup geutumpok sie. Geugrob ateueh Beulanda, crup geutumpok sie. Nyang panyang geukoh sa, nyang paneuk geukoh lhée. Ipeugah salah bahasa, padahai geutanyoe nyang salah beu teuma. Pakon nyang paneuk geukoh lhée, nyang paneuk nyoe hanya ureueng Islam didong rot kafé lhée payah koh. Nyang nyoe ureueng kafé didong rot kafé wajar geukoh sa. Nyan ban hanya bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu yah limot. Geukoh sagée lé yah di lam glé, geuramah sagée lé mak, teugeubeuék beureunée sagée keudeh gunong. Geujak peudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe mak, gohlom na breueh hana eungkôt lam glé. Sagée keu bu, u keu eungkôt geulawok sagée ngon u. Asab keu keuleumbu geutrép brôh lam glé geupeuet asab keu ateueh. Apui hu keu yah limot, geuleu jaroe bak apui hu geurahôb muka. Meunan nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka cukôp paléh jinoe mak, watée lahé generasi jinoe dipeureuloh Islam di Aceh. Naudzubillah min dzalik. Padahai jeulaih-jeulaih nanggroe nyang cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu. Nyan ban neuk bak geupeudong nanggroe Aceh. Maka lôn mohon kepada pejabat-pejabat, musyawarah lam ulama, bèk tapajareueng sah seumayang di gata-gata nyang meutabeuet, musyawarah bak ulama, keu mudah-mudah bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe cukôp mulia geubri lé Allah. Kadang-kadang gunong berapi geutuna tala, lahan geupeumeudak lé. Geupeutheun-peutheun di Aceh nyoe, karena Aceh nyoe cukôp mulia, peunoh deungon zikir-zikir, samadiyah, samadiyah, majlis-majlis taklim. Maka lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn di sinoe di Aceh Timu, peugah aneuk majlis pengajian di meunasah, nyak geuteurimong ibadat nyoe lé Allah. Inoe mak 'oh tapeusapa ureueng inong-inong ureueng agam tapeuriksa seumayang le that gohlom geuteurimong seumayang lé Allah. Pakon kupeugah meunan nyoe? Nyang le ureueng gohlom geuteurimong seumayang bak sami Allah, mak inoe alhamdulillah, arwah Umi, Umi Abu Pia Pasi, neutamong lam gampông-gampông seumeubeuet. Daerah Banda Aceh mak 'oh tapeuriksa seumayang le that ureueng gohlom geuteurimong seumayang. Bak sami Allah walaupun sunat. Nyang le kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu 60 thon. Nyan mak, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min 60 thon umu droe gohlom neuseumbahyang. Oh man hai Teungku, malam nyoe barô kudeungoe salah. Nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. Sami'allahu liman hamidah, nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man nyan mil, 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 min syai'in ba'du, barô beutôi. Oh man hai Teungku, malam nyoe barô kuteupeue salah. Man paki Teungku, hana peue-peue, mak, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Singoh beungoh watée sibang suboh neuubah laju. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Singoh watée sibang suboh neuubah laju. Berarti droe singoh beungoh lheueh sibang suboh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyang jih peunteng that-that nyak peugét pengajian-pengajian. Karena nanggroe tanyoe, subhanallah, ulama Aceh karang kitab kuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat kuramat Aceh, gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe mampu saboh aneuk bom. Keucuali ulama Aceh, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik Tanoh Abée. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda. Nyan ka lôn jak bak Cik Fik, lôn lakée idin, lôn peugah keu Abu Syik, gobnyan geusambot baik. "Abu, lôn idin. Tapi keu nyang droeneuh peugah abang nyan lom, nyang sambot aneuk bom." Cik Fik. Cik Fik wajah ureueng inong. Nyang takalon lé wajah inong. Dalam tuboh beliau Sultanul Aulia. Berbeda lagée geutanyoe, nyang takalon lé nyoe kon lagée nyan. Nyan tucoe Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi geusambot aneuk bom bak Belanda, hana meuledak. Dibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe uleueng, plup geusambot aneuk bom geudatang. Ikalon lé Belanda, "Hei, hei, sambot. Oh, ma gohlom na sambot aneuk bom. Siapa dia?" Geuh nyak na jak keunoe lé siat. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot, tacok tapuwoe gampông, tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée na pamflet saboh jinoe, wallahu a'lam, hana tuan langkah-langkah. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Teungku Chik Awe Geutah di Matang Geulumpang Dua, geujak mumat jaroe ngon Teungku Chik Tanoh Abée, beusalaman. Bak geumumat jaroe nyan hai mak, iteubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, tidak ada nyang Keucamatan Seulimum Aceh, nyang na Tanoh Abée. Dub nan keulebihan ulama Aceh mi dan ayah, maka Aceh geubri mulia lé Allah. Jinoe hai mak, nadam ulama Aceh mantong saboh gohlom ék taboh makna. Lôn peugah biôh mak, kana ka geuteu'oh lé panitia, lé protokol bunoe. Nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa Nyak Daud ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, Nyak Daud." Nyan hai nyak nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Ho ka droeneuh Teungku Daud, neupeurintah si Mansur ajudan droeneuh jak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat-sapat méuh nanggroe Aceh, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nan peusawat geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, göt-göt panyang iku, nyan nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok harata ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Méuh peurumoh pih taploh, leumo lam weue pih tapeuteubiet, ucong bak pih tapot, padé lam krong pih tapeuteubiet, tapeusapat-sapat péng, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Jadi, geuleungku panyang mata, dikrok harata ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat nyak, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, Pulo Jawa ka mirah ék bandera, merdeka geubantu lé Aceh. Jak tajak bloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geujak meurumpok ngon Soekarno. Neuk Soekarno, gata lôn anggab aneuk, gata taanggab yah keu lôn. Lôn kujak keunoe kujak meurumpok ngon kah, hai Soekarno. Nyang peutama, kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka dikurong lé Belanda 10 Jenderal Sudirman, lôn nyang peuteubiet. Lheueh kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka, kajak u Aceh, kajak klik-klik bak ulama Aceh. Kah keuneuk ék presiden, tapi hana beurani ka ék presiden meunyoe gohlom kadeungoe ikrar kata-kata ulama Aceh. Ubena ulama Aceh kupeusapat mandum lé lôn. Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Beureueh geukrek bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukrek bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan, ayah Abu Amran Wali. Pada ini hari, saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia. Krib geuklik Soekarno, geudeungoe kata-kata ulama Aceh, sah presiden. Baru kawoe hai Soekarno kah diangkat menjadi presiden. Óh lheueh jeuet kah keu presiden, kajak bak lôn, kalakée peusawat dua boh, kubantu peusawat dua boh. Jadi Pulo Jawa ka abéh tutong nyak, ka ék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma kajok teugaih keu lôn nyak kupeubuet. Oh, nyan Abu, nyan. Nyang meunan Abu, Medan lôn jok keu droeneuh. Ipulanglah Medan lé Soekarno keu Abu Beureueh. Diangkat Abu Beureueh gubernur militer. Tapanuli nanggroe Batak, hai nyak woe keunoe Aceh saboh propinsi. Nyan dum hebat Aceh. PKI diyue poh Abu Beureueh bak Soekarno. Soekarno nyan ayah lôn, bék kayue poh. Han jeuet kapoh, peucat. Bék imat Medan lagi, cukup bahaya ulama Aceh, Abu Beureueh ureuëng cukup beurani. Maka Medan dicok pulang, seulama 3 thon dicok pulang. Linto geuwéh malam barosa, Medan dicok pulang. Beungéh Abu Beureueh geuék u glé. Geuék keudua kali, geupeusapat ulama, geuék dua kali, geuneuk cok pulang Aceh nyoe lé Abu Beureueh. Abu Beureueh ka na niet geuneuk cok pulang Aceh, meumadeka Aceh lom, pih han jeuet tarek lé. Jak meupakat bak Abu Hasan Krueng Kalé, geujaweueb lé Abu Hasan, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée tho han tatem tagon bu. Jinoe kayée ka basah, padé gohlom tatôb, han masak lé, Nyak Daud. Pulang keu aneuk miet nyoe keudeh, pulanglah keu wali geutanyoe Hasan Muhammad Tiro, geujak sikula u luwa." Abu Beureueh teutap geuék u glé geumuprang. Soekarno beudôh jak keudua kali u Aceh lakée damé, nyang na Pak Ahli Hasyimi sidroe nyang hana ék u glé. Geucok siki lé Pak Ahli Hasyimi geupeuék keudeh u glé. Abu neutreun Soekarno keuneuk jak u Aceh. Peubuet jak lakée damé, jih han item muprang. Jih kuprang. Meunyoe han neutreun Abu nyoe pat siki ka lôn mé, neukoh takue lôn, kheun Pak Ahli Hasyimi. Geupet geubeuet Abu Beureueh, boh ka jeuet. Ka jeuet kutreun. Pat dipreh. Di Lamteh Abu, ulée lé, geuboh nan Ikra Lamteh. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah di Lamteh Abu. Mantong udeb Abu Lam Teuba, geuteumeung kalon nontak jinoe Abu Lam Teuba mantong udeb anggota MUNA. Mantong udeb Abu Pia Pasi neuturi. Hana geubri saleuem Abu Beureueh geutreun Soekarno, geutunyok lam mata Soekarno, "Kah lagée kupeuteungoh leumo lam mon. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Óh lheueh nyan kuangkat kah keu presiden, kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem peungeut lôn basa Aceh kacok Medan pulang. Maka kah kuprang keuh." "Abu, lôn han lôn tem muprang droeneuh ayah lôn. Lôn jok geulantoe keu Abu nyang leubeh hebat daripada Medan." "Peue teuma kajok?" "Tuléh, tuléh Hasyimi, 10 boh poin Abu." Nyan poin nyan 10 boh, jeuet neutanyong bak Abu Pia Pasi mungken mantong muphom, ataupun panglima-panglima geutanyong. Salah saboh tinggai treuk nyang na di Aceh, nyang laén mandum hana. Nyang peutama, kanun aneuk yatim, nyan ka teudong di Aceh deungon na tamuprang barosa. Nyang keudua, ulama Aceh teudong Badan Dayah, ka na. Óh lheueh nyan ulama teudong MUNA, MUNA Abu Ketua. Nyan tajameun. Nyang keupeuet, lôn jamin keuseuhatan, pre meuubat JKA BPJS. Maka BPJS nyan bék kapike ata gubunur buliet kon. Ata kamoe peugöt di luwa, kamoe puwoe keunoe, geujok lé Teungku Yahya Mu'ad almarhum bak Wandi. Wandi meuubat pre, bék. Ilôn han kuteurimong. Hai tapuwoe deuh. Pergub. Oh, meunyoe pergub jeuet, maka lahé lah BPJS. Nyan Badan Dayah, kanun aneuk yatim, ulama, teudong MUNA, pre meuubat hanya deungon na tamuprang barosa lam glé lahé nyan, na tamuprang lahé nyan, le that mantong gohlom dibri, ata geumeujanji Soekarno, malah le nyang peungeut. Jak bloe bakong keu keureuja, keureuja paih lé jadeh, linto geuwéh malam barosa dicok Medan pulang. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Subhanallah. Cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyak Daud ija dara barô Aceh. Beulanda di minah tumoe Aceh nyoe jiyue peuék bendera bintang buleuen. Pakon gata Mak Daud tapeuék bendera mirah putéh? Kana Abu Beureuéh mak, kana sayang geuh that-that keu Soekarno, ka geuanggab aneuk. Alang meunyoe peuék bendera bintang buleuen, geuteurimong héh Soekarno geupeuék lah bendera mirah putéh. Linto barô diwéh malam baroesa, nyoe ben jeureukheun ija dara barô Aceh. Cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Pakon kawéh ka linto dara barô ka meutuka ija, dak meutuka roh ngon Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyan Daud, bék roh tageumadée lé bak gob. Nyan nazam ulama Aceh Abu Hasan Gukali, kaya that-that mak nanggroe Aceh. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya, dua boh dada glé lahan weue leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Teungku Chik Gampông Blang. Gara-gara tinggai seubiang asa saboh watée ubé na leumo geupeubloe mandum. Geucok péng geuboh lam baluem. Geutanyong di Teungku Chik nyan, "Nan Abu ho neukeuneuk langkah?" "Lôn jak beurangkat Meukah, lôn jak bloe tanoh Meukah, lôn duek idéh. Leumo hana lé ka lôn peubloe, gara-gara leumo lôn tinggai seubiang asa baroe saboh watée. Hana lôn dong lé. Abu neuba lôn, lôn lôn seutôt droeneuh." Kajak, kujak, neupreh siat. Geurôn méuh ngon gaki Teungku Chik nyan, geupeusapat péng geuboh lam baluem, geubeurangkat u Meukah, geumeulayeue meubuleuen-buleuen Teungku Chik Gampông Blang Meureudu Pidie Jaya. Antok Meukah geubloe lah tanoh, leutak tanoh di Samiyah, lôn tuan ka trok tuan langkah keunan. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor. Karena beliau ka trép that di Meukah, tinggai keu cuco-cuco di Aceh. Ho ka gata keutuak batée ma, lôn keujak saweue cuco lôn u Aceh siat. Andai kata Allah hana geuidhin lôn balek keunoe, nyan tanoh tabangun nyoe pat sertifikat lôn jok lôn wakaf. Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang geuwoe keunoe u Aceh. Trok u Meureudu hana geuidhin lé Allah, meuninggai beliau di simpang peuet Meureudu. Meunyoe takeuneuk jak bak makam beliau 500 meter di simpang Adé Kanah tajak barôh blah uneuen, nyan makam Teungku Chik Gampông Blang nyang bloe tanoh di Samiyah. Lôn tuan dua goe lôn tuan ziarah kuburan beliau. Nyan nyang bloe tanoh di Meukah. Nyang keudua, Habib Bugak mantong geulumpang dua antara Safa dan Marwah milék bansa Aceh. Maka ureuëng Aceh seusat di Meukah na dapur umum Baitul Asyi, tanoh geubloe Teungku Chik Gampông Blang Pidie Jaya. Maka Aceh mak kaya that-that, nyan na gasien akidah, subhanallah. Muda-muda mudi jinoe han malée hana lé mak. Mak ngon aneuk hana lé malée, ngon meulintée hana malée, adat istiadat Aceh ka gadôh. Maka hadirin berbahagia, takeumbali keu adat-adat Aceh. Mulod nyoe hai mak bék neuanggab-anggab remeh mulod. Bék neuanggab remeh. Mulod nyoe mak na geupeugah lam Quran. "Wa idza qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ingatlah ketika putra Maryam berkata, yang bahwa aku diutus Allah untuk menjadi nabi bagi kalian. Yang kedua, untuk membenarkan kitab-kitab yang turun dari Allah. Yang kelhée, untuk membawa berita gembira kepada gata. Setelah aku akan lahir seorang nabi di akhir zaman bernama Ahmad. Kata-kata gembira nyoe, hai apa nyang geupeugah mulod? Nyang keulhée, aku membawa berita gembira kepada gata. Lheueh lôn lahé saboh nabi itu nyang beunama Ahmad. Kata-kata gembira nyoe maka geupeugah mulod. Tameutreun-treun péng gembira, tapeugét lampu klap-klip gembira, tapasang umbur-umbur gembira. Aneuk tapeugét zikir-zikir gembira. Kata-kata gembira nyoe hai apa geuboh nan maulid. Bék bangai. Tanyong bak ulama, naudzubillah min dzalik, bék tapeuhareuem nyang kon-kon, subhanallah. Maka di Aceh geupeugah lam kitab Jannah jilid 3. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana," soe mantong jak keumeutat, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam di kampung kami, kami adakan dakwah. Pidato Teungku Adib neujak beramai-ramai. Kana lagée lam kitab. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan, tapeugét khauri mulod, kana lagée lam kitab. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat, tapeugét podium lagée nyang indah, tapeugét perhiasan-perhiasan, kana lagée lam kitab. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan, neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neuundang di podium nyoe, neupeugah bah lahé Nabi. Ubena geubri pahala lé Allah. Rayeuk that-that mak geubri pahala keu droeneuh aneuk muda, Pak Keuchik, Teungku Imum, teumasok lôn tuan. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im." Oh geubangkét lé Allah uroe kiamat lam syeuruga singoh, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Nyan dum le pahala geubri pahala lé Allah ureuëng nyang peugah memperingati Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, ci tunyok jaroe sigoe. Nyan keuh jeuet peunteng that-that tapeugah pengajian. Biôk treuk mak beuh nyak leungkap Maulid. Sidroe aneuk muda na mak nanggroe Baghdad, ijih ayah ka meuninggai aneuk muda nyan. Ka trép meuninggai ayah. Harta geukeubah lé ayah aneuk muda nyan guda pacu saboh. Saban lagée aneuk muda teungoh meuninggai ayah keubah honda balap. Mak cukôp tuha ka, han ék geutreun lé dari rumoh jak cok seumbahyang. Aneuk muda nyan aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana jiteupeue lé awak peureulak. Hantom ijak peureulak ijaga mak hana soe cok seumbahyang. Dan aneuk muda nyan cukôp lagak watée dimeunyanyi suara jih, hana jiteupeue lé aneuk miet idi jih carông meunyanyi. Kareuna hantom teubiet sahoe jaga mak hana soe cok seumbahyang. Bak seupôt nyan dikheun bak mak, "Mak, peue neuk? Neubi idin mak siat, guda ikalon teuh lôn sabé hantom kubaba lé. Kuciak pacu sigoe guda sigoe keulileng jeuet mak." Bék lé kajak aneuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang lôn. Hana trép mak sigoe keulileng meutan ubalek lôn cok seumbahyang droe. Meunyoe hana trép jeuet neuk kacok. Cok jak siat. Geubri idin lé mak. Dicok guda lé aneuk muda dipacu. Sira dipacu guda, aneuk muda dimeulagu-lagu di ateueh guda. Lagu nyang kheun lé aneuk muda dalam bahasa Arab, 'oh taterjemah lam bahasa Indonesia lagée lôn tuan kheun nyan, peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu lé aneuk muda dalam bahasa Arab, mak, 'oh terjemah lagée lôn tuan kheun jinoe. Di guda diplueng keuteuprop, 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 keuncang diplueng guda. Lewat guda mak rot keu rumoh raja Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana dikoh jalan, krum digeulhô lé guda aneuk muda nyan. Meukeuprék-keuprek aneuk gadis Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong ateueh jalan. Dikalon lé intel khalifah, ajudan, ijak lapor, "Khalifah, ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya. Tuan Putri ditabrak kuda anak muda tersebut rasa meninggal, Tuan." 'Oh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, aneuk dara tok saboh meuninggai digeulhô lé guda, mirah muka Khalifah Malik Marwan, "Tolong bawa anak muda menghadap saya sekarang." Icok aneuk muda mé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, mohon maaf. Nggak sengaja, Tuan. Tuan Putri potong jalan nggak pernah saya lihat. Langsung ketabrak, Tuan, mohon maaf." "Tidak ada hukum maaf negeri Baghdad kecuali hukum kisas." "Kisas bagaimana, Tuan?" "Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" 'Oh ban dideungoe kata-kata Khalifah Malik Marwan lé aneuk muda nyan, singoh beungoh geutanom jih, teubayang mak meujanji bunoe, "Mak, hana trép sigoe keulileng lôn balek lôn cok seumbahyang droeneuh, Mak." Teubayang keu mak. Ikheun lé aneuk muda bak Khalifah, "Khalifah, neubri idin lôn woe bak mak sak singoh beungoh lôn balek." "Hanjeuet, hanjeuet. Kaplueng treuk." Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha sidroe, bak surah tu imum syik meuseujid, geupeurati wajah aneuk muda. Tapi aneuk muda nyoe walaupun jih lam keuadaan yo wajah-wajah jujur, jujur. Maka meunyoe ureuëng jujur mak beurangkaho jak deuh wajah jujur. Nah, miseue na ureuëng hana jujur jak bak droe sidroe, hantom neueu beureukan. Cok uroe poh 11 tu, keunoe ukeue droe laju. 'Oh ban neukalon di ôk hana meuseugot, di luweue beukah bak teuôt katong rampa bacut. 'Oh nyan di boh idong kubang-kubang kucom, nyoe sang peurampok, miak priek kée, peurampok wajah jih. Neuturi wajah nyang jujur. Ataupun seubalek jih trok ureuëng jujur, saudara neuh. 15 thon ka ijak beuet keudeh bak Abu Paya Pasi ataupun Sawan Nanga, diwoe ijak bak droeneuh. Watée trok bak droe hana ipakée keupayah, isok leuweue lieng bajée oblong, tapi lam dayah 15 thon. "Assalamualaikum, Iwa." "Waalaikumsalam. Oh, ku sinyak nyoe." Hi-hi dayah walaupun hana keupayah hai. Tapi po aneuk lé trép hana ku, bibi Mariah droe, meunyoe boh keuneng, gulée keuneng, hi Ma Daud sang. Sang nyoe aneuk Mariah. Teupoh sinyak aneuk gata? Eh, mawa hana geuturi lôn, lôn aneuk Mariah. Nyang ka nyoe, bulée keuneng lagée Ma Daud, teucok, ka 15 thon ka buet bak dayah. Walaupun hana pakée keupiah, hi-hi kah meutuwah wajah dayah keuh. Nyan kalau wajah jujur. Nyang keujeuet meunyoe sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe geuh. Teungku jeuet keu preman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak teungku-teungku droe teuh, tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulée teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet keu pungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak teupeu waras droe teuh. Nyoe aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah. Neubri idin that aneuk muda jak woe. Singoh beungoh balek. Hanjeuet, diplueng. Khalifah. Meunyoe aneuk muda nyan singoh beungoh han balek, takue lôn neukoh. Nyan musyik meusigoe tasi. Ka keuh geubri idin, aneuk muda jak woe that. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek. Ha, putôh. Musyik. Na ka deungoe? Na, Khalifah. Dipacu kuda aneuk muda diwoe keudeh bak mak leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban trok geuwoe, ban trok iwoe aneuk geudeungoe su aneuk ka trok, subhanallah, kru seumangat meutuwah ka trok ka balek. Pakon aneuk teulat that kawoe? Musibah, mak. Peue musibah? Mak, bak lôn mé guda hana lôn kalon, Khalifah Maliwan dikoh jalan digeulhö mak lé guda geutanyoe. Astagfirullahalazim, aneuk raja aneuk teugeulhö. Nyoe mak, na meuninggai aneuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja meuninggai aneuk. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé musyik meuseujid mak bunoe sideh. Ena aneuk geutanggong kah lé musyik. Singoh beungoh lôn mak hana kubalek bak Khalifah Malik Marwan, musyik meuseujid geukoh takue geulantoe lôn mak eu. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kareuna nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lôn seubilang suboh neuk balek beuseugeura bak Khalifah neuk beuh, bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit, han. Pakon neuk lat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah? Bak lôn mé honda Banda Aceh hana lôn kalon, aneuk gubunur dikoh jalan mak. Teugeulhö teupok ngon honda geutanyoe. Astagfirullah, aneuk gubunur ka peupok. Na meuninggai, langsong meuninggai di jalan mak. La ilaha illallah. Mangkah hana geudrop. Lôn ka geudrop mak lé gubunur. Mangkiban kawoe keunoe, geutanggong lé musyik meuseujid raya, Ustaz Azman bunoe sideh. Ena aneuk geutanggong kah. Lôn singoh beungoh hana kubalek Banda Aceh na mak. Nyan di musyik meuseujid raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak eu. Kiban deuh geujaweueb mak tanyoe. Alah meutuwah, hana kutu'oh pike lé, bék kapeugah sapat lé meutuwah joh. Nyan padé na nam boh umpan teuk kukubah keu bijéh ka peubloe keu droe óh malam nyoe. Nyang geupak bak sipiyueng adoe keunan subang 2 gram kacok ka peubloe keu mak li yue keudè, ka singoh beungoh dari keudè idi keudeh u Beulawan beutrok ka beurangkat singoh. Itiréh na kapai tanyoe balée jak Malaysia, lusa beutrok kah Malaysia meutuwah. Malam nyoe jeuet ka beurangkat. Man paki mak imum syik meuseujid jih. Bék kapike lé neuh imum syik meuseujid nyan. Gét that-that bak geuwoe bak Allah pahala syahid. Bak geutanyong nyawöng kah habéh nyawöng droe geuget that geubi lé Allah bak geuwoe bak Allah. Nyang kah bék lé geupike malam nyoe jeuet beurangkat. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan, adak mak lôn lagée nyan cit geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuh. Aneuk muda nyan mak lheueh seumbahyang suboh. Lheueh seumbahyang suboh dicom tu'ôt mak. "Mak, neupeuamphon desya lôn mak beuh." "Neuh, hana desya kah bacut neuh. Peurbuatan kah ka grak-grak i seumbahyang lôn neuh. Ureuëng syik ka that-that geuwoe bak Allah, kah yatim meutuwah kah asoe syeuruga. Neumeudoá mak keu lôn, jak neuk beuseulamat keuh." "Eh, peue seulamat i mak poh 10 koh takue treuk? Hai beuseulamat iman keuh." "Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté mantong keu sabé neuk lôn meudoá keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh mantong keu sabé neuk tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté mantong keu sabé neuk ka saweue poma beurangkat neuk uroe ka teulat." Aneuk muda nyan mak lheueh com tu'ôt mak didong di rumoh ie mata meuléng-léng mata ateueh mak guda ka ipreh. Ibaca saboh doá mak, peue doá mungken lam kitab Jannah jilid 3 pasal bak abi singoh lôn tuan ka tuwoe lôn han teuingat lé. Peue doá ibaca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim a'mal walimah. Leuhak ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doá ibaca lé muda, ditimpeung ateueh guda ya intat manyét droe bak Khalifah. Poh 11 uroe, poh 10 beungoh trok. Khalifah peudeueng bak jaroe geuweueh that até meunyoe jinoe trok, jinoe kukoh takue. Bajée aneuk meulipat lam leumari hana soe pakék, silop aneuk barô-barô hana soe sôk. Teumpat éh aneuk lôn mantong lagak that bak kubloe hana ureuëng éh lé. Jinoe trok jinoe kukoh takue, meunan niet Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda nyan bak bak pintoe geureubang rumoh Khalifah Malik Marwan. Langsong Allah tulông aneuk muda nyan, mak. Geubalek wajah aneuk muda nyan, mak. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Seurasa-rasa nyang tamong bak rumoh aneuk gadih gobnyan ka diwoe di mata Khalifah Malik Marwan. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krôb ureueng khom aneuk muda, geupeutamong lah, geupeuduek ateueh kursi geudroe duek. Duek aneuk muda. Bèk malèe-malèe aneuk muda. Subhanallah. Kukalon kah meutuwah jiôh that perubahan. Ka pajoh neuk makanan peue aneuk muda, nyang lam kulkas na boh-boh naga kubah lé mak keuh. Ka pajoh boh naga. Nyan lam tisie manok panggang lam oto lôn pajoh, ka pajoh keu kah babeh meutuwah. Lam até aneuk muda peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh peue na pat leupah tawoe lagèe tawoe ureueng teueng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Aléh pajoh khanduri lé aneuk muda nyan geuduek Khalifah Malik Marwan geusampéng mak geusuk aneuk muda. Na peue lôn keuneuk tanyong bak gata neuk gèt Khalifah. Peue doa nyang ka amai singoh ubah watèe kukalon kah? La Khalifah, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah. Na musina lôn ubah watèe kukalon kah, wajah kah lagèe aneuk gadih lôn. Peue doa ka amai? Lôn hana lôn amai meusaboh doa Khalifah, nyang na lôn lakèe doa bak Allah, lôn baca saboh doa. Peue doa aneuk muda ka baca, geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan, geutarek polpen lam kéh, geucatet bak siuroe keureutah, geujok bak sidroe ulama Sara Subti, geupeutamong lam kitab Jannah bèk salah. Ci kheun aneuk muda peue doa ka baca, "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklen masalah lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazem ateueh lôn Khalifah lôn woe rumoh, lôn peugöt khanduri ngon mak lôn di rumoh lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa aneuk muda ka baca, "Ya Khalifah, ya Allah, ya Tuhanku, gohlom na sidroe ureueng lam donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda nyoe, ya Allah. Dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala aneuk muda nyoe, lôn peuamphon desya jih, hai lôn koh takue." Meutrok-trok mata Khalifah Malik Marwan, geulhok lam kéh mak geutarek péng 10 juta bak surah péng ngon aneuk muda, nyoe pat neuk péng 10 juta, jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi, gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai baroe. Nyan ban hai mak Khalifah Malik Marwan, seurasa-rasa geukheun aneuk muda, ngon pat péng 10 juta upah gilhô aneuk gadih kèe ngon guda kah baroe. Nyan dum le pahala memperingati Maulid mak neuduek siat. Jiôh treuk mak beuh. Nabi geutanyoe ka lahé. Pajan lahé? Uroe Ahad malam Senin. Nyang meuiman keupada Nabi Muhammad sigohlom jeuet keu rasul na ya, lhèe droe ureueng. Lhèe droe ureueng. Nyang peutama mak droe seundiri. Nyang keudua Buhairah, peundeta Nasrani, nyang keulhèe Abi Thalib. Nyan nyang meuiman Nabi jeuet keu rasul. Umu Nabi 8 thon, geucok lé Abi Thalib, geumè jak meuniaga nanggroe Syam. Di teungoh peurjalanan na sidroe ureueng Buhairah, peundeta Nasrani. Nyoe nyak ban lôn peugah peundeta Nasrani, bèk kaanggab lé kah Kristen beuh, maka bahasa dakwah deungoe beutôi-beutôi, bèk kaanggab Kristen. Seorang ulama besar masa Nabi Isa, malém kitab Injil, geuboh nan peundeta. Lé Kristen dicok nama peundeta dimè bak gereja jinoe. Nyan ulama, peundeta Nasrani beunama Buhairah. Buhairah mak geupeugöt khanduri, 'oh lheueh geubaca kitab Injil. "Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Akhé masa akan lahé nabi nyang keuneulheueh nama Ahmad. Subhanallah, bèk ilèe maté lôn sigohlom kukalon wajah nabi akhé zameun nyang beunama Ahmad. Meulai singoh mak digoyang geusie leumo saboh geupeujamé ureueng, geuneuk kalon wajah Muhammad. Ka abéh leumo na padum boh, ka abéh kibaih, ka abéh biri bak surah geutanyoe, ka abéh kaméng-kaméng. Bak uroe nyan mak trok saboh tamu di kota Makkah, keuturonan Bani Hasyim, Abi Thalib, geumè Muhammad, umu 8 thon, geuseutôb lé Buhairah. "Tuan mau ke mana?" "Mau ke negeri Syam, Tuan, kami maniaga." "Silakan masuk ke rumah saya dulu untuk makan kenduri ala kadar. Setelah makan kenduri, silakan berangkat." "Tuan keturunan mana?" "Saya keturunan Bani Hasyim." "Ini mungkin ada tanda-tanda." Tamonglah keudeh bak rumoh Buhairah. Geutanyong lé Buhairah bak Abi Thalib, "Abi Thalib, apakah di antara tuan-tuan masih ada yang belum masuk ke rumah saya?" "Ada satu lagi keponakan saya menjaga barang di luar, tidak boleh, suruh masuk." Teujalok Buhairah nyan Nabi, dipeupayong lawan. Sira geujak Nabi Muhammad geudong Buhairah geupeurati, "Ini, alhamdulillah, ini mungkin Ciri-cirinya, tanda-tanda sebagai nabi di dalam kitab Injil secara baca. Nabi geutanyoe mak lagak that-that Nabi geutanyoe. Payah bak lôn peugah bak droen lagak mak, droen hana neukalon Nabi. Ilôn pih hana, cit bèk dawa treuk. Lagak Nabi nama, pha lagèe teularéh. Maksud lagèe teularéh, cot pha Nabi kon lagèe pha geutanyoe. Geutanyoe kadang-kadang pha cot siblah, siblah singèt diteujak kan, han saban. Pha Nabi lagèe teularéh, lagak that-that, boh putéh lagèe tupa. Lagèe beuntuk boh eungkôt surèe, pha Nabi lagak that-that beuntuk badan. Pha Nabi lagèe teularéh, boh putéh lagèe tupa. Idôm Nabi meuboh panjoe, didhoe geuh seudeurhana. Ha, idôm Nabi meuboh panjoe lagak that macôm, kon lagèe idôm geutanyoe, idôm geutanyoe ladôm mak kon lagèe tukok u teugeudam kan. Patah bak teungoh cot ujông ladôm idôm teuh kan. Idôm Nabi lagak that-that. Idôm Nabi meuboh panjoe, didhoe seudeurhana. Hana rayeuk, hana ubit dhoe Nabi kon lagèe dhoe geutanyoe. Ladôm dhoe geutanyoe dari bulèe keuneng dhoe tatuek bak kudok teuh dhoe. Hana ôk lagèe boh tomat, woh ulèe ateueh kan. I Nabi lagak that-that. Idôm Nabi meuboh panjoe, didhoe seudeurhana. Kieng Nabi na mak meuteubong lham. Ha, meuteubong lham langseng. Bahô keumah meukipah Cina, lagak that badan Nabi. Kon lagèe kieng geutanyoe. Geutanyoe pruet 48, kieng 48. Hana meuri pruet ngon kieng teuh saban kan geutanyoe. Buluh jeuet peulanseng bajèe. Kieng Nabi meuteubong lham, bahô keumah meukipah Cina. Warna kulét Nabi na mak meubayang uroe, gigoe lagèe aneuk jangka. Maksud meubayang uroe, malam deuh takalon Nabi walaupun hana lampu. Kon lagèe geutanyoe uroe mantong biasa cèk kèh pat teuh kan. I Nabi hana. Kulét Nabi meubayang uroe, igoe lagèe aneuk jangka santu, kon lagèe igoe tanyoe, lagèe igoe peurontok keueng-keueng. Nabi lagak that-that. Geupeurati lé Buhairah nyoe. Lheueh pajoh khauri kalon tingkah laku Nabi, geutanyong bak Abi Thalib, "Abi Thalib, soe teuh nyan?" "Aneuk keumuen lôn tuan." "Aneuk keumuen kiban?" "Aneuk Ya'la, aneuk adék lôn Thalib." Ijih 3 buleuen lam kandongan meuninggai yah adoe lôn Ya'la. 6 thon umu jih meuninggai mak Aminah. Tinggai sinyan abu Abdul Muthalib 2 thon 8 buleuen. Na umu jih 7 thon meuninggai abu, geujok keu lôn, geucok keu lôn keu peutimang. Ilôn bèk lé takheun kutamah ureueng rumoh nyang kana seb droe, kuhan seb makanan. Tapi seulama na jih tuan di rumoh ganjé that-that. Unta ku nyang cirét beureukoh hana cirét ilée. Unta capiek mandum puléh aki capiek. Unta malée na padub boh prèk-prèk tuh aneuk. Oh. Meunyoe hana jih rumoh teuk kupajoh bu meukrak ikèe dan tinggai. Lawét na jih habéh-habéh bu lam kanan. Oh. Ganjé maka ho lôn jak lôn mè aneuk keumuen ku yatim piatu bèk ipoh lé gob. Ha, soe nan? Muhammad. Ha? Muhammad. Nyang basa ureueng tuha, Muhammad. Muhammad. Ha. Geuplueng Buhaira geujak bak leumari kitab, geutarek kitab. "Wa iz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Ini benar Muhammad. Alhamdulillah, kaméng ka abéh saboh weue. Biri kibaih ka abéh saboh weue. Unta ka na padub boh abéh kupeugöt khauri. Sempurna that-that harta lôn, lôn teumeung kalon wajah Nabi akhé teuma. Ini benar. Abi Thalib, tulông tamong lam kama tapeugah haba dua siat. Tamong, Abi Thalib, jak peubalek aneuk nyan. Gata bèk talanjutkan perjalanan u nanggroe Syam. Pakon? Beutapatéh kupeugah bak gata, nyan aneuk keumuen gata nyan, itulah jalan Nabi akhé zaman. Jak balek. Meunyoe gata talanjutkan perjalanan nyan dipoh, ka ipreh, gata dipoh, peubalek. Uroe nyan ka Abi Thalib geupeubalek Muhammad lom u kota Makkah, han jadeh lam perjalanan. Maka Nabi sigohlom jeuet keu rasul hanya nyang meuiman Nabi jeuet keu rasul lhèe droe. Peutama mak droe geuh lam kandongan kon. Apa lhèe brat lahé gata, aneuk gata Aminah boh nan Muhammad. Nyang keudua Buhaira, peundeta Nasrani. Nyang keulhèe Abi Thalib. Meunyoe Abi Thalib han geupatéh Nabi jeuet keu rasul, ka geuboh racon, ka geukoh takue. Tapi Abi Thalib, "Muhammad, bèk jiôh-jiôh kajak meutuwah. Pat neuk Islam gohlom ka peutamong, silakan neuk peutamong Islam. Hana péng neuk kubantu beu aneuk muda. Saboh titép biru darah kah, saboh tima kuru darah gob meutuwah." Sayang that-that Abi Thalib keu Muhammad. Tapi sipeue neuk kulakèe bak kah? Nyoe kupeugah bak kah, nyang bèk neuk kalakèe bak lôn, yôh meuucap dua kalimah syahadat, malèe kungabuwa kah. Nyan peumintaan Abi Thalib. Watèe keuneuk abéh umu Abi Thalib geumueng ulèe lé Muhammad. Apa mata Abi Thalib blek-blek ateueh Muhammad. Muhammad nyang mata meutrôp-trôp geuteupeue Abuwa sigoe sam treuk geuneuk woe keupada, tapi gohlom seumpat meuucap, "Abuwa, droe hana trép lé neujak woe bak Allah. Le that neubantu lôn, Abuwa. Lôn neujok keunang-keunangan keu droeneuh, Abuwa, neuteurimong." "Putra Muhammad, Nyan cit kheun sikrek buah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Keuneuk meugrak lidah Abi Thalib keuneuk baca, geubantah lé Abu Lahab, "Nyalém, nyalém, bék kakheun nyan, Lata, Uzza, bék teusat buah." Han jadeh geukheun, maka mak teuh tapinta ureuëng rumoh bék na Abu Lahab rumoh. Nyoe na Abu Lahab han jeuet meutab. Sabab brat mak ureuëng keuneuk jak. Sampai neuyue Nabi, "Laqqinu bimautikum bikalimati la ilaha illallah." Ajarilah kepada orang akan mati dengan ucapan la ilaha illallah. Tapi saboh geupeugah Nabi cukup ya. Al-awwalu qad tubi'at. Bagaimana biasa, begitulah kebiasaannya. Beumaté ma teuma hana pernah tameuratéb han jeuet tameucab. Adak na tameuratéb hana ikhlas han tameucab, han tameucab. Han tateumeung mak nyoe teungoh dewa. Man akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sibarang kasoe di akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah, walaupun geutot tapi teutap peutamong lam syeuruga. Man akhira kalamihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sibarang kasoe di akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tamong syeuruga tanpa hisab, muhai that Nabi teuh Muhammad. Tapi brat mak bak latihan la ilaha illallah. Maka lheueh seumayang Maghrib mak neuduek siat, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lheueh seumayang Isya, "La ilaha illallah." Teungoh neupula padé blang jeuet mak, "La ilaha illallah." Beusaim, la, al-awwalu qad tubi'at, bagaimana biasa, begitulah biasa. Biasakan meuratéb. Tapi hai mak tanyoe ukoran jeuet meuratéb ceupat bak teugantoh. Idroeneuh mak watée teugantoh peue teuma neukheun. Ikamoe agam ladôm kon madum sinoe hom. Ikamoe agam teugantoh thôb teugantoh aneuk tét mai makheun. Isinoe nyoe nyan. Meunyoe nyan makheun thôb teugantoh aneuk tét mai makheun, watée meukrok rukon teutap aneuk tét mai makheun. Maka biasakan, ilôn ka lheueh lôn peuincap ureuëng maté hana peugah pat, ganjé that-that mak. Lôn bak lôn geupeusan, geuyue duek bak ulée bak lôn geuamanah bak aneuk. Apa neucikheun sikrek asyhadu an la ilaha illallah? Geujaweueb, "Han jeuet lôn kheun lé Teungku Andik." Han jeuet lôn kheun lé Teungku Andik jeuet geukheun, tapi asyhadu an la ilaha illallah han jeuet geukheun, ganjé that-that. Kadang apa panyang that neucikheun sikrek, "La ilaha illallah." Cikheun apa? Geujaweueb, "Han jeuet kukheun lé Teungku Andik meutuwah. Han jeuet kukheun lé. Saga-saga han jeuet kukheun lé." Nyan jeuet geukheun, pakon la ilaha illallah han jeuet geukheun, maka ganjé that-that mak. Biasakan la ilaha. Abi Thalib mak meukrok rukon teupet mata, Lata dan Uzza hana geuteumeung kheun, la ilaha illallah hana geuteumeung kheun. Krib geuklik Nabi teuh Muhammad, "Ya Allah, ho rhot Abu Along." Geujaweueb lé Muhammad, "Seungab. Han ék dijok peutunjok lé sidroe-droe ureuëng, nyoe lôn gohlom kujok peutunjok," kata-kata Allah. Maka lahé ateueh tanyoe nyoe mak teumasok lôn tuan droe-droe mandum nyang duek inoe, tanyoe na peuet macam. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha. Nyang keudua geuredha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyang keulhée geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet hana geuredha, hana geuteukeudi. Nyan nyang saboh nyang teutab na bak aneuëk-aneuëk tanyoe teumasok bak ulôn tuan. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha, nyang ingat. Sidroe aneuëk muda geuhôi lé geuchik meulasah. Ho ka gata nyang Rahman? Kamoe cok keuputosan malam nyoe ngon Tuha Peuet, Teungku Imum, droe keuh malam nyoe teurakhé tinggai gampông dayah Tok Blang. Singoh ka jeuet beurangkat, kupeugét surat gata pinah. Pakon? Malée that gampông. Thon ka lheueh kamoe zina lahé bajeueng saboh ka kamoe keumah. Baroesa ka cue leumo gob, idrop kah, 4 thon lam peunjara malée gampông ka kamoe peumah. Sakét that kamoe kah kajak Malaya 3 buleuen. Kawoe kon kajak keurija keudeh, ka puwoe sabu-sabu ka bagi lam gampông keu aneuëk muda-muda, abéh talent aneuëk muda gampông. Nyan hana jeuet kamoe peumeu'ah kah. Maka kah singoh beungoh silakan beurangkat gampông laén, nyoe pat surat pinah. Itinyok lam mata geuchik. Geuchik, droe ngon Teungku Imum lagée droe hana meuiman keupada Allah droe. Biet-biet droe hana meuiman keupada Allah. Dikém hana geuteukeudi lé Allah hana roh keu meuzina. Dikém hana geuteukeudi lé Allah hana roh keu cue leumo gob. Hana geuteukeudi lé Allah hana roh keu puwoe sabu-sabu Malaya keunoe. Nyan hai meulatang, hai beukateupeue, geuteukeudi ateueh kah, beukapatéh hana geuredha. Silakan peugét sabu, silakan meuzina, silakan cue ata gob. Geuteukeudi memang nyoe ateueh kah, tapi Tuhan teutap hana geuredha. Nyan ateueh hana aneuëk muda jinoe mak lé that, silakan aneuëk. Hana peue jak meulasah, hana peue tapeugah peue nyang galak kah aju. Tapi beukateupeue Tuhan hana geuredha. Peue daleh aju Allah, Allah. Teunak ju keuchik-keuchik, teunak imum-imum ju, teutap hana geuredha lé Allah. Nyan nyang phon. Nyang keudua, geuridha lé Allah hana geuteukeudi Abi Thalib. Abi Thalib geuridha lé Allah mak. Geupeusikula Nabi Muhammad. Geubri ilmu keu Nabi geutanyoe. Geupeukawen Nabi geutanyoe. Geubantu Nabi geutanyoe mak. Sehingga Nabi geutanyoe ka rayeuk jeuet keu rasul. Tapi sipeue geulakée lé Abi Thalib bak Muhammad, "Muhammad, saboh titép di roda kah meutuwah, saboh tima keu roda gob, sipeue neuk kulakée bak kah lôn bék kamucak dua kalimah syahadat." Maka ateueh Abi Thalib geuridha lé Allah geubantu Muhammad, hana geuteukeudi lé Allah ateueh Abi Thalib geumucab di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, geuridha lé Allah dan geuteukeudi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika beliau gohlom geutamong Islam, gohlom jeuet sahabat Nabi, geupeudong huköm nyang cukup ngeuri mak. Aneuk inong nyang ban lahé wajéb tanom udeb-udeb. Soe saja hana tem tanom aneuk udeb-udeb, mama ngon yah kutanom likée aneuk inong hana lahé, ya teukot lahé Nabi. Rupanya di Makkah mak ureuëng inong hawa that aneuk inong. Lahé lah saboh aneuk inong bak peurumoh bak Umar bin Khattab. Geusöm-söm bak Umar bin Khattab hana geupeugah nyan aneuk inong, geupeugah keu aneuk agam. Geupeusok luweue agam, geupeusok bajée agam, cara peugah haba lagée awak agam. Hana geupeusok suba mak geukoh ôk lagée agam, geupeusok sipatu agam. Maka aneuk-aneuk gadih jinoe isok sipatu agam kana contoh Umar bin Khattab, isok luweue li kana contoh bak Umar bin Khattab. Ikoh ôk lagée aneuk agam kana contoh mandum. Geupike lé Umar bin Khattab nyan agam 7 thon ka umu. Bak uroe nyan mak peurumoh Umar bin Khattab teulat that-that geuwoe, biasa geuseumanoe poh 5 seupôt, poh 6 seupôt. Teulat geuwoe peurumoh Umar bin Khattab, geucok aneuk nyan 7 thon geumé umon lé Umar bin Khattab geujak seumanoe keudroe. Geusot bajée, geusot luweue. Astaghfirullahalazim, paléh that ma kah. 7 thon ka ipeungét kée lé ma kah, kah inong. Ya Allah, kah inong, ubena aneuk gob ka bék tanom, seulamat aneuk inong rumoh kée. Geucok aneuk nyang bak bagah mak geupuwoe rumoh geuseuleueng bu, geucok lham, geucok cangkôi, geumé aneuk gadih nyang umu 7 thon mak, geumé bak saboh teumpat. Geucok lham, cok cangkôi, geukoh uruek. Itanyong lé aneuk, "Abu, keupeue na Abu neukoh uruek?" Hana geujaweueb mak, ie mata geumeutrôp-trôp, reuôh pampai po. Icok janok lé aneuk nyang geuneuk tanom nyan isampôh reuôh abu. Abu neupiôh abu ka hék. Hana teujalak bacut geuneuk tanom jih. Kana lhok uruek sigalah geulam, geureungkhom aneuk mak geutiek lam mon, blum geutiek, geurôn tanoh bagah-bagah. Diklik nyan abu peue salah lôn neutanom. Geuteumeung deungoe sampoe beukeumeung suara aneuk Umar bin Khattab. Kana huköm ka geupeudong lam kota Makkah, ureueng inong tanom udeb-udeb. Tapi seuteulah beliau geuilham lé Allah, geutamong agama Islam jeuet keu sahabat Nabi, geupeulahé saboh aneuk bajeueng di rumoh Umar bin Khattab, tucoe kandong mak, aneuk rot Abu Syamah lahé saboh aneuk bajeueng. Watée geuteupeue lé Umar bin Khattab, geurajam Abu Syamah lé Umar bin Khattab, trok 80 gawé, geukheun lé Abu Syamah, "Ayah haus, ayah haus." "Lôn grah ayah, neuk lam donya nyoe hana lé ie neuk dari ayah, hana lé makanan. Keudeh neuk bak Allah uroe akhirat." Bak 80 gawé, aneuk Umar bin Khattab, Abu Hamu Abu Syamah. Maka Umar bin Khattab geuridha lé Allah geutanom aneuk udeb-udeb saboh, karena huköm cukôp kong geupeudong. Tapi geuteukeudi lé Allah geupeulahé aneuk bajeueng, nyak geurajam aneuk droe, nyak jeuet geurajam aneuk gob. Geuteukeudi lé Allah geupeulahé aneuk bajeueng, nyak geurajam, nyak jeuet geurajam. Maka teudong lah huköm rajam di kota Makkah watée Umar bin Khattab. Nyan Umar bin Khattab geuridha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet, hana geuridha dan hana geuteukeudi. Kah Lahab, kuridha han, kuteukeudi tan jak lét ma keujak keu Abu Lahab. Nyan peuet macam mak, saboh macam na bak manusia. Mudah-mudahan lôn mohon bak aneuk-aneuk lôn, aneuk-aneuk lôn muda-muda kadang nyak lôn lakée meu'ah, keuneulheueh kujak kah malam nyoe kadang dakwah, umu lôn 68. Beujeuet saboh wasiat pada mudah-mudahan aneuk muda sinoe bék beujeuet keu ureueng nyang geuridha lé Allah dan geuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala. Talakée doa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, kamoe neubri beurôh lam taat, upaya Bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beu kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim, huköm beuteupat keu anggota DPR dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugon akidah Bapak Gubernur beu beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden dalam RI neubri Rabbi beu roh nyang jeungkat, keu Meutro Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beusehat, beu geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakée keudeh bak Rabbi damé Helsinki bék lé digugat. Keu Gubernur Aceh beserta waki neubri beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beujitem pakai jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Alhamdulillah, meurumpok jumlah seudeukah 6.940, ha, kan? 6.940. Nyang meunan ko? Nyoe. 6.000.940. Kiban takheun nyoe? Oke. 6.000.940. Ha, jumlah seudeukah, alhamdulillah. Kiban takheun nyang meunan? Ah, 640. Oh, ya. Oh, nilai ubi. 640.000, ya? 694.000, ya? Nah. 690.400. Ya, nyan nyang beutôi, ya. Atau tulisan tu hana titik, han paih lôn baca, mata lôn hafal. Jadi, nilai jaroe mat lakée doa bak Allah bacut. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim.